Sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 35 minutos na nakalikad sa tak na sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Sa adlaw kita karon sang Sabado, Marso 28, tuiga 2026. Subong adlaw aton man sining pag-obserba ron ang Earth Hour. Sa aton sining mga kasimanwa, isa man ini karon sa pamaagi agod nga makabulig kita sa pag-conserve sang energy. Kag subong man mapahuwayan ang aton siniyang mga kagamitan sa sulod sang puluyani nga kun sa diin sa aton sini mga kasimanwa nag-minimize man sang matuga sini or sarang matuga sini nga malain man nga epekto sa bahin karon sang aton sini iyang aton sini nga atmosphere. Gani nga tagsa sini kada Earth Hour gina-encourage ang tanan nga mag-obserbar or pag-switch off sa mga non-essential sini nga mga gamit sa sulod sang panimalay. Hindi lamang kay sa panimalay, kundi lakip na iya sa tanan sini nga mga establishmento komersyal. Gina-encourage man sila sa bahin sang mga pribado nga sektor sa mga talatapan sang aton sini nga gobyerno. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Sa aton sini nga pagpangalaga dalagkuan ang mga balita kag impormasyon diri man sa malatuntunan na Bombo Anay sa Udto, aton sini nga pagatutukan sa mga nagapanguna karon nga mga balita lokal. 157 ka mga tricycle driver sa distrito sang La Paz nakatughong na sang ila 500 pesos nga fuel subsidy. Kapin 350 ka mga uniform personnel i-deploy para sa security deployment sa Balaan na Bukid. Samtang Iloilo City Police Station na number 2 kon La Paz sa PNP dismayado sa mga barangay officials sa San Isidro, La Paz matapos nga wala na ini naga-coordinate sa estado sa illegal nga droga sa nasambit nga barangay. Samtang Iloilo City Police Office nagahingyo sang koordinasyon sa publiko kag sa mga barangay officials sa kampanya batok sa illegal nga droga. Muni madalagkuhan mga balita lokal, tutukan ta sa aton sini nga pagpangalagan diri karon sa palatuntunan na Bombo Anay sa Udto. Sa aton sini nga mga kasimanwa, nagahilapit na lang ang adlaw sang aton sini nga pagpamalandong diri man sa aton sini nga pagpangalagan sa palabuton sini nga Domingo, pitsa 29, no? Marso 29, ti dira kita mga kasimanwa ang Palm Sunday, dira iya na tuon, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Ano ang butsilingon sa Palm Sunday? Ang Palm Sunday, amo ining adlaw nga kung sa din ginadumdum naton kag ginapasinunggan ang pagsulod ni Hesukristo sa Jerusalem. Antes pa man ini siya ginalansang sa krus sa pagsulod ni Jesus sa nasambitan sini nga syudad sakay sa isa iya ka dangki, no? Sa aton sini nga mga kauturan, no? Ti ang mga pumuluyo ang nagatipon, no? Kag naghapnig sang dahon sang palma, no? Kag mga sanga sini kag ila sini nga mga panapton, no? Mga cloaks, no? Sa aton sini nga mga kauturan para iya sa mangin nagiha sa sining alagyan ni Hesukristo. Samtang ini silang nagasinggitan, Hosanna to the Son of David, no? Importante man ini sa aton sini nga mga kulturan or ang iya man sini ang butsilingon nga ipahayag nga ang pagtuman sa nga Old Testament prophecies, no? Katulad ni lamang sa Zechariah verse 9, chapter 9, kung sa din saad mga biyan, Jesus rode into the city on a donkey, fulfilling the prophecy, mga kasimanwa. Nga ako no ang Palm Sunday, una sini nga ginasaulog ti sandig diri sa Britannica ang earliest evidence of Palm Sunday nga ginasaulog
halin pa kuno sang 8th century, no? Sa aton sining mga kabumbo. Ano ang simbolismo sang palma, no? Kung ining mga branch kag subong man ang dahon sa Palm Sunday, ang palma or ang palm naga-symbolize sang kadalagan sang ancient world, no? Sa aton sining mga kauturan. Ang apat ka mga gospel nagapabutyag nga ang mga pumuluyo nagautod sang mga sanga kag dahon sang or palma, no? Kag ginadiga or ginhapnig ini sa alagyan ni Hesukristo, kung sa diin sa aton sining mga kasimanwa, muning ginagyan niya sa pagpasulod sa Jerusalem week before sa iya sining kamatayon or paglansang sa iya sining cross or sa iya sa krus, no? Ang simbang Katolika karon sa aton sining mga kasimanwa nagapasulod na sa Holy Week, no? Kag ang mga tumuluo ang nagagamit sa palma agud sa ulugon or dumdumon ang kadalagan ni Hesukristo sa Passion Liturgy sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Ano nga mga saisang palma, no? Kag ang ginagamit sa Palm Sunday kag sa dini ni naghalin ang mga palma sa aton sining mga kabumbo, no? Ang mga palm harvester masarang mo ni makita sa bilog sining kalibutan mo, no? May yara sang isa iya ka palm tree nga didto nagatubo sa may Florida, ginatawag sining cabbage palmetto, no? Ang kung sa diin, amo ini ang masami ginagamit dito yan sa Estados Unidos bilang ila sining palma sa pagsaulog man sang Palm Sunday. Diriya sa pungsod ng Pilipinas or diri sa bahin sang syudad sa Iloilo, may mga kahoy man kita diriya nga palma, may ara man sini iya gani nga ginagamit nga mga lukay, no? Sa aton sini nga mga kabumbo orang dahon ni balasang tawag sing gani engineer lubi, no? Niyog sa aton sini karon iya nga mga kauturan, no? Ti ugbos ka lubi or niyog sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Kag ang Palm Sunday sa aton sini nga mga kabumbog ginakabig ining isa ka holy day of obligation sa mga Katoliko, no? Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Muna sa palabuton sini nga Marso 29 or buwas sini nga adlaw ti may ara sang pag-bless sang mga palma, no? Sa tagsaman sini iya kasimbahan, partikularmente sa bahin karon iya sang Haro Cathedral, no? May ara na dira sang pag-bless sang palma sa aton sini karon nga mga kauturan. Sa mga kabumbo naton nga may mga palamangkotanon pablang ako nung natuon iya ang Palm Sunday sa Domingo, nga natuon ang Biyernes Santo sa Biyernes, Sabado ni Gloria sa Sabado, kag ining Easter Sunday sa Domingo. My goodness, kita pa yung mga Pinoy tama sa aton ka creativity, ka grabe maghampang aton sini nga mga paminsaron, sa aton sini nga mga kauturan. But sa pagkamatuod lang, nangin kabahin man sang aton sini iyang nangin kabahin man sang aton sini balang pinamatasan nga mangin masinadyahon. Pero ti sa gyapon, daw, basta gani may mga kasubong siniya nga hilikuton, obligasyon, masami man nga makita mo, no? Nga nagatambong gid ang tagsa sini ka Ilonggo sa mga hilikuton sa bahin karon sang simbahan sa sa kabuhi man, no? Sang pagtuo sa kay Hesukristo nga among manunubos sang kasalanan sang bilog siniya nga kalibutan. 45 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Diriman sa malatuntunan na Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo.
Oy, sa mga kabumbo nato na nagahilapit na lang ang barangay kag sangguniang kabataan na eleksyon. So sa masunod na siniyang tuig. So ang Iloilo City Government kag subong man ang Iloilo City Comelec Office nagpagwa sa mga satellite voter registration site, no? Nga pwede sini ninyo padulungan kag didto kamo mag tawag si gani pag magparehistro. Sa aton sini karon nga mga kasimanwati paagi sa sining satellite voter registration, no, pwede mo ma-avail ang mga masunod sining serbisyo, new registration kung bago ka pa lang magparehistro, transfer kung for example tagalapas ka, kay ang imo sining trabaho ara sa distrito sang Mandurriao, kag para nga hindi ka na mabudlayan sa pagbiyahe, nag-transfer ka dito, nag-transfer ka mo pulian, or dito ka nag-board or whatsoever, kag kung gusto mo yung magpa-transfer sa imo sining nga voters registration, pwede gid ina na sa aton sining mga kasimanwa, ina ginatawag nga transfer within Iloilo City. Kung mag-transfer ka naman outside sang city or municipality, pwede man. Kung mag-transfer ka naman from foreign post to local, for example, kung ako bombo John Dave, engineer, masami gabalik-balik lang ko mo, New Zealand, Iloilo, New Zealand, ina-check to mga kabakahan ko bla. Gapamangkot man to, ang purok leader namon sa New Zealand to kung may plano ko nga dito na lang magparehistro. Hindi na lingaw-lingaw talaga mo No, pero pwede na. Hindi namin ko nga may purok to sa New Zealand. Kung gusto mo, sa foreign post o local, pwede man ina maka-avail na sa serbisyo, no? Sa aton sining mga kasimanwa. Kung sa Malawi gatiyon, for example, 2 consecutive elections, wala ikaw makaboto, but silingon ma-deactivate ang imo sining voters registration. Kung gusto mo iya nga magpa-reactivate, pwede man sa aton sining mga kasimanwa. For example, naman na ikaw gusto mo nga mapaisla ng imo sining apelyado, change of name, correction of entries, pwede man, change of civil status, kag pwede gid ining register anywhere nga program. No, sa aton sining mga kabumbo, amo na ang mga nag-18 kag nag-21 nga mga kaparintihan ko sa New Zealand nga nagaobrato sa akon nga farm register everywhere sila ko no. Register anywhere sila ko no. Engineer sa aton sini nga mga kasimanwa. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Ang bansa nga city government, no excuses no. Kabay pa nga mahangpan at the same time maintindihan gid sa mga kultura naton kung ano ka importansya ang imo sini nga boto. Hindi ka magamba nga di ka maparehistro, isa man lang ni akon sini nga boto, pero way ka kabalo nga ang imo sini nga boto labing importante kag base amo pa na ang makaumpisa no sang pagbag-o sang tanan nga luyag nga maangkon sang tagsa iya ka pumuluyong Pilipinhon. Yari ang satellite registration blaho ang mga lugar sa aton sini nga mga kauturan. April 6 to 11 dira sa may Atrium Mall, 8 a.m. to 5 p.m. sila sa aton sini mga kabumbo. Tultulan nyo naman guro kung din nga mall ning Atrium Mall gini. Ang Merrimart Mall amo man sa Delgado City proper, no? 8 to 5 man dira sila. Pavilion San Lorenzo Subdivision sa Barangay Lubok, Lapos ini. Sa aton sini mga kasimanwa. By the way, ang sa Merrimart to 13 to 18, April 13 to 18 na sila. Pagkapit sa 27, Pavilion San Lorenzo Subdivision sa may Barangay Lubok, Lapos. Pagkapit sa 28 sa Barangay Don Esteban Gym. Barangay Don Esteban, Lapos, syempre. Kagya pagka 29, ara sila sa may Barangay Libertad Gym. Kag April 30, Barangay Lapos Sur. No? Lapos Sur, Lapos, 8 to 5. Ara sila dira. Agod iya nga magaprigayon sang registration kag tanan man sini nga services ara dira sa bahin karon sang Iloilo City Comelec Office. 49 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 diriman sa panatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio
Iloilo. Atensyon sa aton sini nga mga kauturan na, no? Why kami diriya sa Bumbo Radio nagakataka nga mag-remind gid sa inyo hilabi pa sa mga kabumbo naton nga ang trabaho yara sa field or masami nga ang ila sini nga trabaho nagakinahanglan gid nga masami yara sila sa gwa sa ila puluyan, yara sa field, no? Para sa mga kauturan naton nga mga drivers, sa mga kauturan naton nga mga construction workers kag iban pa sa aton sini mga kabumbo andam-andam gid sa aton sini mga kasimanwa bangod man nga mayara sa nga pagpalinton ang pag-asa sa aton sini mga kabumbo may kantanan sa extreme caution, no? Bangod man sa tuman kataas nga heat index nga sarang maglabot sa 41 degrees Celsius. Ang heat index sa aton sini nga mga kasimanwa amo ni ang talaksan sa kun ano kapaang kano kainiton ang aktual nga mabatsagan sa imo sini nga lawas sa aton sini nga mga kabumbo. Sa idalom sa extreme caution category, ang heat index sa reading sarang iya nga mag-umpisa from 32 degrees Celsius to 41 degrees Celsius. Sandig diri sa pag-asa, no, nagapandam diri sila nga ini nga mga kondisyon, ini nga mga sistema or plastada sarang nga maka-trigger sa heat cramps kag sumungman heat exhaustion, pero kung malawigan kapag iya sa aton sini nga mga kabumbo sa pagbulad sa adlaw, no, ang resulta sini is heat stroke, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Sa karon March, as of March 28, mayara naka-record ang pag-asa sang 67 ka mga areas gayara sa idalom sang extreme caution. 41 degrees Celsius San Ildefonso, Bulacan, 40 degrees Celsius Tuguegarao City, Cagayan, San Jose Occidental, Mindoro, Iloilo City, no? Iloilo City, no? La Granja, La Carlota, Negros Occidental, Dipolog, Zamboanga del Norte, 40 degrees Celsius kita diri. So yara kita sa idalom sang ginatawag sining extreme caution, no? Sa aton sining mga kabumbo, 39 degrees Celsius, Butuan, Zamboanga, Borongan, Aburlan, Palawan, Puerto Princesa, Sangli Point, Cavite, Hacienda Luisita, Tarlac, Tao Kamiling, Tarlac, CLSU Muñoz, Nueva Ecija, ISU Etiague, kag Dagupan, no? Sa aton sining mga kabumbo, ibang 38 sa Bacnotan, La Union, Apari, Cagayan, Clark Airport, Pampanga, Davao City, Davao del Sur, Cotabato City, 37 degrees Celsius, Hinatuan, Surigao del Sur, Surigao City, Giwan, Eastern Samar, sa may VSU Baybay, Leyte, Cuyo, Palawan, Los Baños, Laguna, Ambulong, Cubi Point, Subic Bay, Iba Zambales, Baler, Aurora, Bayumbong, Nueva Vizcaya, Batak, Ilocos Norte, Lawag City, Pasay City, no? So on and so forth sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ano ang dapat sining himuon under extreme heat, no? Sa aton sining mga kauturan, tibantayan dapat ining mga simptomas bala katulad sang headache, pagpanalanuka, muscle cramps, makatugas ang fatigue, heat cramps, heat exhaustion, even heat stroke, no? Ang prolong or malawig nga pagbulad sa initan sa aton sini mga kabumbo ang makahatag sa mga seryoso sini iyang mga seryoso nga mga palatandaan katulad sa paglibog sa ulo do confused ka bala, no? Pagkalipong kag subong man kung may ara ikaw sa ginatawag sining seizure, posible nga atakihon ikaw. Di dapat magpabilin sa shaded area sa mga mahandong sining lugar, well-ventilated areas kung posible. Ganyan mo ba na ginapalinto nato na sa aton sining makuturan, mga construction workers, mga delivery riders, mga drivers naton sa aton sining mga kabumbo, no? Nga kung na pwede, take time gid nga magpasilong-silong, magpahuway-huway bisan 5 tubtob 10 minutos lang. Importante sining makapahuway-huway ka mo para nga hindi man ka mamatamaan sa bulad sang adlaw. Now, magsuksok sa mga wear o kung mga light clothing bla, no? Magamit sang cold compress or ice pack para mag-cool down. Mag-inom sang at least 8 glasses of water daily. Electrolyte drinks, juice are also recommended sa aton sining mga kabumbo. Ginaplo pangita ko ni engineer kung gina-recommend man di beer, scotch, whiskey o kung brandy. Why? Hindi pwede. Ginantaw ko de. Di ko
Ari na. Sige, drink at least 8 glasses of water daily. Electrolytes, drinks, juices. Pero why din nakabutang you may also drink 10 bottles of beer, 10 shots of tequila or scotch or whiskey. Why? Water lang kag electrolytes drink no sa aton sini nga mga kabombo or electrolyte drinks. Juice pwede man para healthy no sa aton sini nga mga kabombo. Kung ara ka kuno sa gwa magsuksokid sa kalo kag subong man magamit sang payo nga maprotehiran ang imo sini kaugalingon sa direkta nga init ni haring adlaw. Ginalantaw ko pag idiri kung may mga kung may mga ari gal inженеро. Pahanomdom sa mga maitom, hindi sagad panguyab kay basi magbaga kamo. Uling. Uling guro na namin yan siniya. Maluoy ka Sos Maria kagusip. Ginbasa ko man to tiki may itumang tangdaan mo. Amo na nga lingkod. Basi blakon na sigit at panguyab di magbaga daw. Anyway, ginapayom-yom ko lang aton sini nga mga kabombo. Pero ari pagid. Kung gusto mo yang nami imo sini nga yuhom, why ka na sa iban sini nga imon, magpasakop lang sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Subong nga Sabado aton sini nga barangay draw, dira kita sa may barangay Bulilao sa distrito sa Mandurriao, dira aton sini nga barangay draw. Kilitanay kita dira sa aton sini nga mga kasimanwa sa aton sini nga mga kuturan damoa ang imo sini nga entries nga imuon kag ihulog dira sa drop box center naton dira sa may area sa nga Bulilao Mandurriao. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Di kung gusto mo naman iya nga diri kaya sa mapasakop sa daily draw naton, hulog ka diri sa istasyonan sa Bombo Radio diri sa broadcast center sa Dalan Mapa syudad sa Iloilo. Kung gusto mo yan sa barangay draw, didto karon na pulo ang mga daog sang tag 1,000 ka peso sini iyang cash. May tsansa kapag yung magdaog sang dugang sini nga mga papremyo sa mga pampang kangay sang bingo, video kit challenge kag iban pa nga mga pampang didto. Sa mga kabombo naton sa mga taga Bulilao kag sa Iping sini nga mga kabaranggayan, kung magpadulong ka, kung maghulog ka sang madamo sini nga entries, dala ka na nga daan sang imo sini duha ka valid ID. Or pwede mo na nga daan ang duha mo ka valid ID, dalon mo, pero antes ka magpadulong to sa gym, sa covered gym, sa Barangay Bulilao, ipa-photocopy mo na nga daan para nga paglawag sa imo, no? Ara gid ikaw, ara naman ang imo sini nga mga pamatod nga ikaw gid ang ginlawag sa silang winner para nga mas madasig kag mas hapos ang pagbaton sininimo sa nga premyo. By the way, premyo dito sa may barangay draw, sa may barangay Bulilao, dala na na yung daan sa bumbo Hindi nga sila nga lawagon kato tapos hambalong ka lang ti, ma'am sir, hulaton mo lang ko sa doon ka namon tiksan, tawgan para maklaim mo siya premyo. Hindi Ara na to yung daan yung premyo, dala na to yung sa Bombo Radio kag sa FM. So kita dito karon sa bahin sa covered gym sang Bulilao, Mandurriao. Detalye sa mga nagapauna dalaguan ng mga balita, balikan ta sa maray nga pagpalayag sa mumuharay sa unto pagkatapos ang Bombo Network News. Saving tip nga dapat mahibaluan mo. Masaming at tinluan ang gas burner, ilabi na pagkatapos ng pagluto. Siguraduhon nga wala sang bara ang mga gas burners para matalunsay ang pagdabdab sang kalayo. Ang barado nga burner ang isa sa mga rason nga madasig ang pagkaubos sang LPG. Pilion man nga maayo ang kalidad sang burner nga ginabakal, agud ini ang maglawig kag makalikaw sa aksidente sa kusina. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Sabado, ika-28 sa buwan ng Marso taong 2026. Sa ating mga headlines, pagdulog ni Attorney Torion at ng kanyang law firm sa Korte Suprema upang harangin ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte, minalit lamang ng mga opisyal ng Kamara. Ang Department of Trade and Industry naman nilinaw na walang ipinatutupad na price freeze sa kabila po yan ng deklarasyon ng National Energy Emergency sa bansa. Mga na-freeze na pondo dahil naman sa flood control scandal, hindi raw dapat na maibalik doon sa mga sangkot na individual sa naturang kaso. Sa international news naman, tutukan mamaya ang Vietnam kakansilahin ang maraming flights patungong Pilipinas sa buwan po yan ng Mayo, sa gitna na rin ng oil price hikes. Ang Israel naman tinamaan ng Iranian nuclear facilities, habang US troops naman sugatan sa strikes ng Iran sa US base sa Saudi Arabia. At sa ating balitang palakasan, top cyclists sa rehiyon ng Asia nasa Pilipinas para naman sa 45th Asian Track Championship. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Pinalit lamang ng mga mambabatas mula sa mababang kapulungan ng Kongreso, partikular na ni Bicol Saru Party List Representative Terry Ridon, ang naging hakbang ni Attorney Israelito Torion at ang kanyang law firm na pigilan ang impeachment proceedings ng Kamara laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Ridon, sa naging panayam ng Bombo Radio, walang direktang kaugnayan itong si Torion at ang kanyang law firm sa usapin ng impeachment, kaya wala itong kapangyarihan na dalhin ang issue sa Korte Suprema. Iginit pa ni Ridon na hindi naman bahagi ng defense team ni Vice President Sara Duterte ang humihiling ng temporary restraining order sa kataas-taasang hukuman. Kaya naman, malabo umano ito na bigyan ng atensyon ng mga maestrado. Dagdag pa niya, kahit maghain ng petisyon ang grupo bilang taxpayers, ay hindi pa rin ito kwalipikado dahil hindi naman paggastos ng pondo ng gobyerno ang tinututulan ng kampo ng petitioner, kundi ito'y usapin ng pagpapatalsik sa isang inaakusahan na nagkaroon ng mga paglabag sa mga umiiral na batas. Dahil dito, naniniwala si Ridon na walang kapasidad ang reklamo para naman mapigilan ang impeachment na mula pa sa simula ay hindi saklaw ng korte dahil ito umano ay tungkulin ng Kongreso. Narito naging bahagi ng pahayag ni Representative Terry Ridon sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Unang sa lahat, talaga naman hong diversionary tactic lang ho ito ng grupo ng pangalawang Pangulo at ng kanya po mga alyado. Kasi sa totoo lang naman ho, una, wala hong legal standing ito pong mga abogado at alyado lang ng pangalawang Pangulo para i-question po ito pong proceedings ng House Committee on Justice. Yung pong ginagawa ho natin, ito po ay nasa ilalim po ng mga kapangyarihan ng pagkakaroon ng pagdinig na nakalagay sa ilalim po ng 1987 Constitution at ang ating pong House Rules on Impeachment, no, na talaga pwede magkaroon ng kapangyarihan na magsabina ng mga dokumento. No, katulad po naman sinasabina ho nating mga SALN, tax documents, corporate documents po ng pangalawang Pangulo at ng kanila pong mga kumpanya. Pagihan ang mga pahayag ni Representative Terry Ridon ng Bicol Saru Party List at ng House Committee on Public Accounts. Inahasahan na rin umano ng House Committee on Justice ang paghahain ng petisyon para ipatigil ang impeachment process laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos maghain nga ng temporary restraining order si Attorney Israelito Torion sa Korte Suprema kahapon para itigil ng komite ang impeachment proceedings. Sa isang pulong balitaan ngayong araw ng Sabado, inihayag ni House Committee on Justice Vice Chairperson Representative Isabel Zamora na matagal nang pinaghandaan ito bago pa man ang unang impeachment hearing. Git na mababatas na mahigit 100 na pahina ang naturang petisyon
kaya't paano anya ito mabubuo sa loob lamang ng ilang araw. Kaugnay yan, narito pa ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Representative Isabel Zamora. Sa totoo lang po, we expected them to file this petition. Sabi nga natin, it is more than 100 pages long. How can they have come up with the 100 plus pager petition in a few days, right after we had our hearing in the Committee on Justice? So obviously, matagal na ho itong pinaghandaan. Dumipensa rin ang mambabatas sa pagkwestiyon sa rules ng Kamara at ng Justice Committee. Saad ni Representative Zamora na sinusunod lamang nila ang kanilang tungkulin alinsunod sa konstitusyon at salig sa itinatakda sa naging desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng pangalawang Pangulo. Naniniwala rin si Zamora na isa ring abogado na hindi magkakaroon ng constitutional crisis dahil umaasa siyang magpapasya ng wasto ang Korte Suprema. Sa mga karagdagan pang balita, itinuturing ni House Committee on Public Accounts Chairperson Representative Terry Ridon na isang hamon para sa gobyerno ang pagpaspas o pagpapabilis ng mga hakbang upang habulin ang mga personahe na kabilang doon sa mga opisyal na nasasangkot sa flood control scandal at kabilang sa mga na-freeze ang kanilang assets. Git nga ni Ridon sa naging panayam ng Bombo Radio, hindi dapat hayaang muling makuha ng mga sangkot doon sa naturing iskandalo ang salaping na freeze at matapos ho ito na ma-question sa mga pagdinig. Para sa mambabatas, mas makakabuti kung magiging mas agresibo pa ang mga aksyon ng pamahalaan upang matiyak na may babalik sa kaban ng bayan ang mga pondong nakalaan para naman sa mga pampublikong proyekto ngunit ninakaw ng iilang individual. Dapat din umano na tutukan ng Office of the Ombudsman, Anti-Money Laundering at iba pang mga tanggapan ang pagsasagawa ng mga kaukulang paghihigpit upang masiguro na mapapanagot ang mga dawit sa katiwalian habang ang pondo ng bayan ay mapupunta naman sa nararapat na programa ng ating gobyerno. Narito pa ang mga pahayag ni Representative Terry Ridon. Dapat mataas yung kalidad ng mga ebidensya, no? Para magtuloy-tuloy po talaga yung continuing freezing nito po accounts ng mga sangkot po sa flood control scandal. Kasi kailangan po talaga magkaroon po ng batayan, no? Para magkaroon po ng continuing hold dito po sa mga accounts po na ito, no? So mas panawagan po talaga yan doon sa Ombudsman at doon pa ho sa Department of Justice na dapat ho kompletong-kompleto po yung pong mga dokumento na isinisumite po natin sa mga korte para talaga pong tuloy-tuloy yung pong preservation nito pong mga ebidensya at yung pong pagkaka-freeze nitong pong assets ng mga sangkot sa flood control scam. Bagi pa yan mga pahayag ni Representative Terry Ridon sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sa ibang balita naman, nilinaw po ng Department of Trade and Industry na walang ipinatutupad na price freeze ngayon sa kabila pa yan ng deklarasyon ng State of National Energy Emergency sa bansa. Sa isang statement, inihayag ng ahensya na nananatiling matatag ang supply maging ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Ito ay kasunod nga ng pag-i-issue ng Executive Order No. 110 na naglalayong maprotektahan ng lokal na supply ng langis sa gitna na rin po yan ng tensyon sa gitnang silangang rehiyon. Sa naturang kautusan din, inactivate ang Unified Package for Livelihoods Industry, Food at Transport o yung tinatawag na Uplift Program na magbibigay ng targeted subsidies para sa mga sektor ng transportasyon at agrikultura. Ayon pa sa DTI, inaagapan na ng pamahalaan ang inflationary pressures na maaaring maging dahilan para sa pagpapatupad ng price freeze sa pamamagitan ng pagpapanatiling stable ang halaga ng mga idinideliver ng mga produkto. Liban dito, nakikipagpulong na rin ang ahensya sa pribadong sektor kasama ang 21 pangunahing manufacturers ng essential goods gaya na lamang ng canned sardines, tinapay, bottled water, instant noodles at kape na nangakong pananatilihin ang kanilang kasalukuyang presyo para sa sunod na 30 araw o hanggang sa Abril 16 o kaya naman po ay 60 araw o hanggang sa Mayo 16.
Tinayak din ng DTI na nananatiling sapat ang level ng inventaryo para sa mga pangunahing produkto base sa monitoring na rin ng presyo at supply. Kaya't walang kakulangan na maggagarantiya nga po para sa artificial price hike. Patuloy din ang pagsuri ng ahensya sa pagsunod sa mga umiiral na suggested retail price. Sinuman anyang retailers na mapapatunayang sangkot sa profiteering o labis na pagtaas ng presyo sa mahigit 10% ng walang justification o hoarding ay maharap sa kaukulang parusa. Sa iba pang balita, hindi naasahan ng kakulangan sa liquefied petroleum gas o LPG sa bansa sa mga darating na buwan. Ayon yan sa LPG Marketers Association. Sa naging panayam ng Bombo Radio kay LPG Marketers Association founder Arnel T. Sinabi niya na nasa 35 hanggang 45 araw ang supply ng liquefied petroleum gas. Mas mataas sa naunang estimate ng Department of Energy na 24 days lamang. Inilatag pa nitong si Arnel T. ang dalawang pangunahing concern na tinitingnan sa ating bansa kagaya na lamang ng availability o yung haba ng supply at ang galaw ng presyo. At yan aniya ay sapat ang kasalukuyang inventaryo at ang paparating pa na shipment upang matustusan ang mga ilangan hanggang sa buwan ng Mayo. Narito ang bahagi ng pahayag ni Arnel T. ng Liquefied Petroleum Gas Marketers Association sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Dalawa po ang concern natin sa Pilipinas, yung availability at kung gaano katagal. Pangalawa ay kung ang presyo ba ay ma-maintain or patuloy na tataas. So doon po muna tayo sa availability. Ang availability po ng LPG ay meron po tayong 35 to 40 days inventory as of today. So yan po ay we can cover or yung atin pong stockpile plus yung pong mga in-transit na paparating ay kaya pong i-cover hanggang second week of May. Yan po yung sitwasyon ng ating LPG inventory sa ating bansa. Ang kasunod naman yung price. Well, yung price po ang hindi namin kayang mag-guarantee kung ito po ba ay gagalaw dahil nakadepende po ito sa latest update or development dito po sa Middle East. Tiniyak din mga kabombo ni T na patuloy ang procurement ng liquefied petroleum gas matapos sa taasan ng Department of Energy ang industriya na humanap ng dagdag na supply. Sa kabuuan, iginit ng grupo na walang inaasahang shortage ngayong panahon dahil naman sa tuloy-tuloy ang pag-angkat ng naturang produkto at pati na ang koordinasyon sa pamahalaan. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Arnel T., ang founder ng Liquefied Petroleum Gas Marketers Association. Difference po ng LPG kumpara sa diesel and gasoline. Ang LPG po, when it comes to permit, when it comes to all the storage facility natin, ay regulated po ng Department of Energy. Ibig sabihin, meron ho silang kapangyarihan na diktahan kami na kailangan namin punuin, hanapan ng produkto ang LPG product. So yan po ang direktiba sa amin ni Secretary Sharon Garin at ni Secretary Ralph Recto. 3 weeks ago, kami po pinatawag sa Malacanang at kami po inutusan na kailangan siguraduhin na ang aming mga storage facility at yung mga incoming vessels should cover at least 45 days. Bagi pa yan ang mga pahayag ni Arnel T. ng LPG Marketers Association sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, nagbigay ng mensahe si Vice President Sara Duterte para sa ika-81 kaarawan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan pinasalamatan niya ang mga sumusuporta sa kanya sa loob at labas ng bansa. Pinasalamatan ng Vice Presidente ang mga volunteer at supporter na patuloy umano nagpapakita ng pagmamahal at katapatan na anya'y patunay ng lideratong inuuna ang kaligtasan at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Kasabay nito ay nanawagan din ang pangalawang Pangulo na manatiling matatag sa pagtatanggol sa karapatan ng kanyang ama na iniuugnay niya sa pagtatanggol sa pambansang soberanya. Narito ang bahagi ng mensahe ni Vice President Sara Duterte. Today, we celebrate the birthday of my father, our former President Rodrigo Roa Duterte.
As we celebrate, we also stand firm. The defense of his rights is a defense of our national sovereignty. We must remain vigilant against the weaponization of the law and the unconstitutional intrusion of foreign bodies that seek to bypass our own courts. Our justice system must remain independent, serving only the mandate of the Filipino people and never the interests of foreign powers. Bagi po yan ng mensahe ni Vice President Sara Duterte sa ika-81 kaarawan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa mga karagdagan pang balita, sinimula na ho ng Philippine National Police ang pagsasampa ng mga kasong kriminal laban sa mga individual na sangkot sa hoarding o yung labis na pag-iimbak ng langis at profiteering o yung labis naman na pagpataw ng presyo nito. Ito ay sa gitna pa rin ng nakaambang krisis sa supply, dulot ng nagpapatuloy na tensyon dyan sa gitnang silangan at kasalukuyang nasa ilalim na ang bansa ng State of National Energy Emergency. Sa inilabas na data ng Pambansang Pulisya, lumalabas na 5 na kaso ng hoarding at profiteering sa mga probinsya ng Eastern Samar, Albay, Masbate at Davao del Sur matapos na itap para sa naturang pag-asiste ang Department of Energy upang makapagkasa ng crackdown sa naturang mga illegal na aktibidad. Nauna nang hinigpitan ng Department of Energy kasama na ang Department of Interior and Local Government at mga lokal na pamahalaan at ang Pambansang Pulisya para sa inspeksyon ng mga gasolinahan para mapigilan ang anumang hoarding, profiteering at pagmanipula sa supply ng langis. Sa ilalim ng Price Act of 1992, pinapatawa ng parusa ang mga nagho-hoard at nagpapatong ng malaking halaga doon sa kanilang mga produkto, lalo na kung ito isaklaw ng basic necessities at prime commodities. Kalakip na rin ang pagkakakulong at pumapalo ng 1 hanggang 11 taon at multa na nasa 5,000 hanggang 2 milyong piso depende sa naging bigat ng kanyang pagkakasala. Samantala, kuha po tayo ng malaking balita mula dyan sa lalawigan dahil po yung probinsya po ng Iloilo nakatakdang magdeklara ng state of calamity para magamit po ang pondo sa pagbibigay din ng tulong sa mga apektado ng krisis sa langis. Kaugnayan, kumuha tayo ng karagdagan pang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Naghahanda na ang pamahalaang panlalawigan ng Iloilo na magdeklara ng state of calamity upang magamit ang Quick Response Fund o QRF sa pagbibigay ng tulong sa mga sektor na apektado ng patuloy na krisis sa langis. Ayon kay Governor Arthur Defensor Jr., nakipagpulong na siya sa mga alkalde upang hilingin ang kanilang tulong sa pagtipon ng datos alinsunod sa mga panuntunan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Batay sa mga panuntunang ito, maaaring magdeklara ng state of calamity kung 15% ng populasyon ng apektado o kung nasa 30% ng sektor ng ekonomiya, kabuhayan o agrikultura ang naapektuhan. Dagdag pa ng gobernador, kung may 2 o higit pang mga bayan na magdeklara ng state of calamity, maaari rin itong maging batayan. Kapag naisa katuparan na ito, saka ipapatawag ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office bago humiling ng deklarasyon mula sa Provincial Board. Pahayag ng gobernador, isang paraan upang makapagbigay ang mga lokal na pamahalaan ng mas malaking tulong sa mga apektado ay sa pamamagitan ng kanilang Quick Response Fund. Sa probinsya, may nakalaan na 82 million pesos sa nasabing pondo na maaaring gamitin ngayon. Quick Response Fund of the part of the province, we have 82 million. It is not enough to cover everything. But we discussed this with our municipalities. We need to have a declaration of a state of calamity for the province. We are positioning to request for a declaration from our sanggunian. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Gamitin din ang natural light sa umaga sa halip na magbukas agad ng ilaw. Maliit na akbang pero malaking ambag ito sa energy conservation at sa pagbawas ng electric bill. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Kabi-kabilang aktibidad mga kabombo ang nakahanay para naman sa Earth Hour na magaganap ngayong gabi. At yan ay idarao sa mga pangunahing lugar. At maging sa mga lalawigan ay meron din hong kaparehong mga aktibidad. Ang World Wildlife Fund Philippines ay umaasa naman na mas marami yung makikilahok ngayon dahil doon sa target ho nila 1.3 million na hours committed ang inaasahan ho na malalagpasan ng kanilang mga aktibidad sa araw ho na ito. May balita dyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Umaasa ang World Wildlife Fund Philippines na marami ang makikiisa sa pagpatay ng ilaw sa loob ng isang oras mula 8:30 ng gabi hanggang 9:30 ng gabi bilang bahagi ng selebrasyon ng Earth Hour. Sinabi ni Attorney Angela Consuelo Ibay, environmental lawyer at head of the Climate Change and Energy Program sa WWF Philippines. Nagpadala sila kahapon ng mga imbitasyon sa maraming government agencies at maging sa Office of the President at private sectors para makiisa sa nasabing aktibidad mamayang gabi. Kaugnay nito, sinabi ni Ibay na bukod sa isang oras na pagpatay ng ilaw, isinusulong din nila ang mga aktibidad na lampas sa Earth Hour na makakatulong sa ating planeta, tulad ng pagtitipid sa enerhiya, sa tubig at maging sa mga pagkain, lalo na ngayon at nahaharap ang bansa sa krisis bunsod ng kaguluhan sa Middle East. Beyond just yung pagpatay po ng ilaw, talaga po magkaroon po tayo ng talagang magandang habit po para sa ating planeta. Kaya yung sinasabi po namin, switch off nga the lights pero switch on habits for Earth para hindi lang po sa electricity at sa enerhiya na talagang mainit po na usapin po ngayon, pero madami pa rin po tayong pwedeng gawin na magagandang asal para po matulungan po ang ating planeta. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Gail Zanet Olunan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Kuha pa tayo ng karagdagang report, ilulunsad po na libreng pamasahe para sa mga bumabiyahing jeep sa Maynila. Inaasahan pong makakatulong sa 100,000 pasahero. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Grant Hilario. Inaasahan na sa 100,000 katao o pasahero ang matutulungan at makakatagpo ng libreng sakay sa lungsod ng Maynila alinsunod sa ipapatupad na programa ng lokal na pamahalaan. Positibong ibinahagi ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso na posibleng umabot sa ganitong bilang ang mga makasasakay ng libre sa mga pampaserong jeep sa lungsod. Magkakaroon kasi ng programang libreng pamasahe sa Manila bilang tugon sa nagpapatuloy pa ring krisis sa gasolina dulot ng digmaan sa gitnang silangan. Kung kaya't simula sa susunod na linggo, araw ng Lunes at Martes Santo, agad na ipatutupad ang implementasyon ng naturang libreng sakay. Bagamat hihinto ito ng Miyerkules Santo, babalik naman anya ito sa makalawang linggo sa ika-5 ng Abril ng Lunes, Martes at Miyerkules. Ating pakinggan si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, ang alkalde ng lungsod ng Maynila. Lunes simula sa buong Maynila at sasabihin ko sa inyo ang mga biyahe. Lunes, Martes, Miyerkules, wala pong libreng pamasahe. Huwebes, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, Linggo ng Pagkab. Kalunisan, susunod na linggo, Lunes, Martes at Miyerkules. So, ibig po sabihin, makatitikim ng libreng pamasahe ang humigit kumulang 100,000 mananakay na tagalungsod ng Maynila at ang ibang dumadako dito.
Ang nabanggit na libreng sakay ay bunsod ng kasunduan sa pagitan ng lokal na pamahalaan at 22 jeepney operators and drivers associations na pumapasada sa lungsod ng Maynila. Dahil rito ay ibinagi ng alkalde na ang hakbang na ito ay maaaring makatulong hindi lamang sa mga pasahero kundi lalo na sa mga driver at operator na lubos na apektuhan ng pagtaas sa presyo ng gasolina. Garantisado anyang makatatagpo ng kita sa isang araw amo ito sapagkat lokal na pamahalaan na mismo ang sasalo sa kanilang pagbiyahe. Muli si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, ang alkalde ng lungsod ng Maynila. Easily, kung an average of 100 passenger daily ang isang jeep, at 1,000, that's 100,000. So, isang linggo, kahit papano'y konting ginhawa sa mga manggagawa, mag-aaral, magulang. Sa mga driver, may kapanatagan. May katiyakan, nakita. May panggasolina. At sa mga operator na mabawi naman nila ang kanila. So, 4 ang tinamahan sa 3 bulig. Garantiyang ibibigay ng pamahalang lungsod. Pagtiklop ng araw, bayad ang driver. Instruksyon at paalala naman ni Mayor Isko sa publiko na tanging mga may tarpaulin ng libreng sakay lamang ang kalaok sa programa. Kapag ano ay mayroon nakalagay na libreng sakay, hindi na kailangan pang magbayad ng pasero ng pamasahe sa nasakyan jeep. Muli, may isa pa nating pakinggan si Mayor Isko Moreno Dumagoso, ang alkalde ng Maynila. O yung mga bagay na yun. Pangatlong tanong, Yorme, paano namin malalaman na yung jeep na yaon ay libre ang pamasahe? Ito po, may ilalagay po sa harapan ng jeep at mga bus nila. Ito po ang hanapin ninyo. Pag nakita nyo po ito, huwag po kayo magbayad. Hindi nyo po kailangan magbayad. Ayan po. Ito po ang marking na yung jeep na yaon, yung EV bus na yaon, ay bahagi ng programa ng pamahalaang lungsod ng Maynila ng libreng pamasahe. Yan ang tinig ni Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. Nagulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Grantilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 27 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pumunta tayo ng mga karagdagang report. Itong si former Senator Trillanes ay hindi raw tatantanan ang 18 dating sundalo at iba pang mga personalidad at ilan sa mga dating Marines nais na rin bumaligtad batay sa kanyang mga impormasyon. May nakalap na ulat at panayam ang Bombo Radio Kalibo. Hindi titigilan ni dating Senator Antonio Trillanes IV ang 18 individual na nagpakilalang dating mga miyembro ng Philippine Marines kasama ang iba pang personalidad kapag patuloy na magpapakalat ng kasinungalingan laban sa kanya. Ayon sa kanya, hanggat hindi titigil ang mga ito, ay patuloy rin ang kanyang pagsasampa ng kaso laban sa kanila. Kamakailan lamang ay muling sinampulan ng kasong cyber libel ni Trillanes ang 18 ex-Marines kasama ang vlogger na si Byron Banatbay Cristobal at iba pang host ng Sunshine Media Network International matapos na igiit ng mga ito sa isang programa ang paghahatid ng male-maletang pera sa bahay ni Trillanes. Mariing pinabulaanan ni Trillanes ang pagtanggap ng nasa $2 million mula kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico para sa pag-aasikaso umano ng pangangailangan ng International Criminal Court investigators. Isa umano itong pagsabotahe sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag pa ni Trillanes na may 5 pang sundalo ang nirecruit ngunit hindi sumama sa 18 ex-Marines. Maliban dito, ang iba umano sa 18 dating Marines ay nagdadalawang isip na rin na bumaliktad. Kasi bawat appearance nila sa media na nagsinungaling sila, ay kakasuhan ko sila ng kakasuhan ng kaso. Kasi hindi ako papayag na masira yung matagal ng inantay na paghatid ng hustisya para sa mga kababayan natin pinaslang dun sa war on drugs. So itong ICC ay hindi po ito nasusuhulan. Ito ba? Meron ngayon sa ongoing investigation, meron nang
nakausap at umamin na 5 na dating kasamahan nitong 18 na sila daw ay inalokan ng pera na milyon-milyon kapalit ng pagsama doon sa presko na yon na ginawa nila Baligod. Pero itong 5 na ito ay hindi sila pumayag. Si dating Senator Antonio Trillanes IV sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo. Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Oras natin 29 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Bago tayo musad sa iba pang malalaking balita ngayong weekend, kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority, si Binibining Eunice Samonte. Magandang tanghali po, live at napapanood po kayo sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis Hamito po ito at katuwang po natin dito si Bombo Everly Rico. Magandang tanghali po, Binibining Samonte. Magandang tanghali po, Bombo Dennis at Bombo Ever. Kami ho'y napatawag. Makikikumusta ho kami doon sa latag ng inyong mga preparasyon para dito sa Holy Week Exodus. At may tanong na rin namin, nandun na ba tayo sa pinaka-peak na uwian po ng ating mga kababayan? On the part of the Philippine Ports Authority, hindi pa po natin nakikita yung ganong karaming tao, especially with the rising fuel cost. No? At ating pong inoobserbahan ngayon ay kung matutupad yung ating projection na 1.70% increase sa mga pasahero. So that's about 2.46 million passengers ang inaasahan po natin sa mga pantala natin nationwide. And mas mataas po ito kumpara sa last year na 2.41 million, no? Pero ang nakikita po natin sa ngayon, wala pa gaanong karaming mga pasahero dito sa mga pantala natin. Hindi pa rin ganun kadami yung mga pumupunta sa ngayon. So we will compare in the next days po kung talaga pong ganito karami pa yung pupunta dahil nga po medyo mataas yung presyo ng mga produktong petrolyo, especially sa mga babiyahe, sasakay ng bus at sasakay ng barko. Sapat ho ba naman na Binibining Samonte yung bilang ho ng mga barko at yung mga magagamit dito sa kanilang mga paglalakbay, knowing na malaki ang naging pagtaas ng halaga ng mga produktong petrolyo kagaya ho ng inyong nabanggit, hindi kaya maapektuhan din po yung mga kumpanya na yung mga shipping companies para sa kalalatag ho ng kanilang mga barkong paglalakbayin? Meron po tayong mga nabalitaan na nagtaas ng presyo, no, na mga shipping companies para po makakope din dito sa taas presyo ng produktong petrolyo. Pero po, ito po kasi under ng Marina, so hindi po sakop ng PPA yung mga taas presyo ng pamasahe ng mga barko. But on the part of PPA, ang measures naman po natin dyan, meron tayong pinapatupad ngayon na piso terminal fee para po yan sa lahat ng mga truck o mga sasakay ng roro na may dalang agricultural products. So kung meron po silang dalang mais, bigas, mga poultry products, raw and unprocessed. Meron din pong mga truck na may dalang mga anything na related sa agricultural products. Piso na lamang po yung babayaran nila na terminal fee. And on the part of the PPA, sa mga pasahero naman po, no increase ng terminal fee ang ating pong tulong na rin, no, sa kababayan natin. Okay, may mga katanungan din. Ang akin pong katanungan dito si Bombo Everly Rico at ilang punto na nais pong itawid po sa inyo. Bombo Ever? Right, just to follow up lamang po, nabanggit nyo, wala po kayong kumbaga kamay pagdating po sa prices, pero meron po bang pagkakataon naman para ma-monitor nyo po at least yung kung sakali man na merong mananamantala po na mag-overprice doon po sa mga pamasahe, especially now na marami po tayong mga kababayang babiyahe po this Holy Week? Sa monitoring po, of course, we're in coordination with Marina and the PCG. But then again, ang taas presyo po kasi ay dapat na monitor ng Marina, especially with the shipping lines. Ang ating pong inilunsad recently, last week, yung online reservation assistance system. So this is an internal system na dinevelop po ng PPA kung saan ang mga kababayan natin pwede na silang mag-scan
choose at reserve ng kanilang biyahe. So, hindi na po kailangan maubusan ng kanilang ticket papunta dun sa destinasyon nila dahil may ino-offer po ang PPE ngayon na online digital solution. Bago pa lang po ito, naka-pilot test pa lang, last week lang. So, ang mangyayari po dyan, po na silang mag-scan o kaya pumunta dun sa website. Ang ating po kasing ginagawa dito ay para siyang sa airline o kaya kapag sa airport pupunta kayo, meron ng oras pass o yung parang boarding pass kung saan dire-diretso na po sila dun sa ticketing booth at sure na hindi na sila makakaroon ng rescheduled trip o kaya naka-reserve na po kaagad yung kanilang trip. Alright. Dagdag ko na lamang din po siguro kasi pag mga ganitong pagkakataon minsan hindi po natin maiiwasan na mayroon po mga dudulog po ng kanilang mga complaints. Saan po ba nila ito maaari po nga idulog if ever na meron silang mga concerns regarding po sa kanilang mga biyahe this coming Holy Week? Sa mga concerns po ng mga kababayan natin, especially dahil meron po inilunsad na bagong online reservation system ang PPA, nagdagdag po ang PPA ng mga help desk sa ating mga pantalan. Lahat po yan ay of course walang bakasyon din yung mga empleyado natin, especially with the PPA frontliners. Maari po silang lumapit anytime dyan sa mga nasa harap natin, yung mga help desk. Meron na rin po tayong mga itinayo dyan na tent para kung nasa labas pa, meron na agad sila mapagtatanungan na help desk. So lahat po yan nakalatag na rin. Full manpower na rin po ang PPA at lahat po ay kumbaga na-plancha na rin bago ang dagsa ng mga tao, especially Palm Sunday to Easter Sunday. Alright. And panghuli na lamang po yung inyo pong paalala po sa atin pong mga biyahero ngayong Holy Week break. Sa ating pong mga kababayan na balak pang magbiyahe at saka po yung sa mga hindi pa nakakabili ng ticket, we're advising them to log on to our new website, yung oras.ppa.ph or scan po yung QR code. Pwede po silang pumunta sa Facebook page ng Philippine Ports Authority. Nandun po yung tinatawag natin na Oras. Ito po yung online reservation system. Ang maganda po dito, kapag naka-reserve na po kayo dito sa ating online system, hindi na po kayo kailangan pumila doon sa bentahan ng ticketing at saka po hindi na po kailangang makipag-agawa ng ticket dahil naka-reserve na po ang ticket sa inyo. So, maganda po na i-try po natin itong Oras para sa mga kababayan natin. And of course, sa mga babiyahe po, galiin po natin na pumunta sa Pantala at least 2 to 3 hours before your scheduled trip para iwas hassle din and magdala po ng mga necessary water bottles. Meron po tayong mga water refilling station. So, pwede po kayo mag-refill sa ating mga pantalan and have a safe trip po sa ating mga kababayan. With that, maraming salamat po, Binibining Samonte, sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon sa mga tagapakinig at tagapanood ng Bombo Radio Philippines. Happy weekend. Weekend po sa inyo. Maraming salamat din po at ingat po tayong lahat. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority, si Binibining Eunice Samonte. Bombo International News. Abiso po para sa mga bibiyahe sa ibang bansa, partikular na sa Vietnam dahil kakanselahin po ng Vietnam ang maraming flights patungong Pilipinas sa buwan po yan ng Mayo sa gitna ng mataas na presyo ng langis. Nakikita po magpapahina ito sa air connectivity o kakayahan ng mga paliparan at airline na pag-ugnayin ang iba't ibang destinasyon sa isa sa itinuturing na fastest growing Southeast Asian corridors. Sinilabas ng abiso, inanunsyo po ng Vietnam Airlines ang suspensyon ng 12 ng flights mula po yan Manila patungo at Cebu, patungo po yan sa Vietnam. Kasabay po ng pagsisikap na rin ng carrier na mapanatili ang katatagan ng supply ng langis sa panahon ng pagsipa ng mga presyo nito. Partikular pong kakansilahin ng airline company ang Cebu to Hanoi flights mula Mayo 12 hanggang 15, gayon din mula Mayo 19 at 20. Maliban dito, sususpendihin din ng Vietnam Airlines ang scheduled flights sa pagitan po yan ng Manila at Ho Chi Minh sa Mayo 6 hanggang 8, gayon din sa Mayo 12 hanggang 14, Mayo 20 hanggang 22, at Mayo 26 hanggang 27.
Buburahin din po ng carrier sa kanilang calendar ang ilang flights sa pagitan niya ng Manila at Hanoi mula Mayo 5, 12, 15, gayon din sa Mayo 22, 26 at Mayo 29. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, kinumpirma ng Israel na tinamaan nila ang dalawang nuclear facilities ng Iran ilang oras lamang po yan matapos magbabalang palalawakin pa ang mga pag-atake nito laban sa Islamic country. Ayon sa Atomic Energy Organization ng Iran, tinarget sa pag-atake ang Shahid Kundab Heavy Water Complex sa may Arak at Ardakan Yellow Cake Production Plant sa may Yazd Province. Hindi naman nagdulot ng anumang casualties ang strikes at walang banta ng kontaminasyon. Ang Arak plant kasi ay hindi na gumagana simula ng atakihin ito ng Israel noong buwan ng Hunyo, habang ang Yellow Cake Production Plant naman ay isang concentrated form ng uranium matapos ngang tanggalin ang impurities nito mula sa raw ore. Samantala, agad namang nagbanta ng pagganti ang Iran kung saan sinabi ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi na kanilang tutumbasan ng mabigat na kabayaran ang mga krimen na ginagawa ng Israel. Kalaunan, inihayag naman ng Iran na tinamaan ng strikes nito ang military base ng Amerika sa Saudi Arabia. Ang pag-atake ng Iran sa Prince Sultan Air Base ay ikinasugat naman ng 10 American troops, 2 sa kanilang seryosong nasugatan. Base na rin yan sa opisyal na datos mula sa 2 opisyal ng Amerika na pamilyar sa sitwasyon. Napinsala naman ang ilang refueling aircraft bunsod ng pag-atake. Balik sa mga balita sa Pilipinas, napapanahon na umano para ikonsidera ng Philippine government ang pagpapataw ng wealth tax o yung mas mabigat na hiwalay na tax para sa mayayamang Pilipino. Ito ay kaiba doon sa tax sa annual income ng mga natutukoy na high net worth individuals. Ayon nga kay dating Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Diwa Gonigundo, bagaman ang pagpapataw ng wealth tax ay tiyak na magiging isang malaking political issue at posibleng maraming mayayaman ang hindi papabor, dapat niya na manindigan na ang gobyerno ng Pilipinas ukol dito. Halimbawa ng ekonomista ang ibang mga bansa na nagpapataw ng naturang uri ng tax, habang ang iba ay pinag-aaralan ang naturang pagpapataw ng buwis. Mas kakailanganin ng Pilipinas anya na magpataw nito dahil na rin sa kasalukuyang estado ng poverty o yung kahirapan sa ating bansa, kung saan ilang milyong Pilipino pa rin ang natutukoy na mahihirap. Nananatili rin anya ang problema sa income inequality o yung hindi maayos at hindi pantay na distribusyon ng household at individual income. Naniniwala si Gonigundo na hindi gaanong mararamdaman ng mga mamamayang Pilipino ang pagpapataw ng wealth tax dahil sa bulto ng kanilang kayamanan, habang malalaking bentahe rin ang maaaring maging pagtaas sa pondo ng ating gobyerno na maaari namang magamit sa mga panahon ng krisis tulad ng kasalukuyang oil energy at iba pang related crisis. Hit nga ng dating Bangko Sentral ng Pilipinas Executive, marami na rin siyang nakausap na mayayamang Pilipino at maging ang mga ito ay pabor din doon sa tuluyang pagpataw ng naturang klase ng buwis, salig na rin sa itinatakda ng maipapasang batas para dito. Sa iba pang balita, pinapabantayan ni Senator Kiko Pangilinan ang mga serye ng importasyong ginagawa ng pamahalaan matapos ang pagkakadeklara ng State of National Energy Emergency. Ito ay upang hindi na maulit ang mga nagdaang anomalya na nangyari sa panahon ng krisis at emergency tulad ng Pharmally scandal, kung saan bilyong-bilyong piso ang nawala sa pondo ng bayan. Hirit ng senador, dapat ay maging transparent o bukas ang pamahalaan sa lahat ng transaksyon, lalo na pagdating sa record ng mga ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa importasyon. Kinabibilangan ito ng Philippine National Oil Company, Philippine Planters Incorporated, Food Terminal at Bureau of Customs. Diit na magbatas, dapat na maging malinaw ang bulto ng mga produktong aangkatin tulad ng petroleum products, kasalukuyang presyo ng mga binili ang mga ito at ang dahilan kung bakit kailangang umangkat ng mga naturang produkto. Dapat din niyang mabantayan ang mga government-to-government importation upang matiyak na akma lamang ang bulto ng produktong aangkatin, walang over-importation.
walang overpricing at walang mangyayaring profiteering. Kasabay nito ay hinimok ng senador ang Senate Protect Committee na magpatupad ng regular reporting, full transparency at malinaw na updates sa paggamit ng emergency funds. Maririnaan niyang bumuo pansamantala ng Transparency Dashboard Portal upang mamonitor ng publiko ang paggasta at paggamit ng mga inaangkat na produkto. Samantala, umangat naman ang nasa 9.91% o halos 10% na ang bulto ng mga isdang nahuli sa Pilipinas nitong buwan ng Pebrero kumpara yan sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Batay nga sa datos ng Philippine Fisheries Development Authority, regional fish ports umabot sa 39,000 metric tons mahigit ng isda ang narehistro na na-unload o naipasok naman sa mga fish port sa naturang buwan. Pinakamalaking bulto rito mga kabombo ay naitala sa General Santos Fish Port Complex at umabot yan ng mahigit 19,800 metric tons ng isda. Sinusundan nito ng Nabotas Fish Port Complex na nagtala naman ng halos 14,000 metric tons ng isda. Ay nga sa tanggapan na nanatili pa rin na mataas ang bulto ng mga isdang nahuhuli mula yan sa iba't ibang katubigan ng ating bansa at naipapadala sa mga fish port para naman suportahan ang demand mula sa mga consumer. Ibig sabihin, yung mga pangangailangan ay natutugunan pa rin dahil sa sapat na volume ng mga produkto nang gagaling sa katubigan ng ating bansa at ito ang patuloy na tinututukan ng pamahalaan sa tulong na rin ng mga pribadong katuwang nila hinggil sa pangingisda at mga kaakibat ho na pagninegosyo na nakabase dito sa ating bansa sa mga nakalipas na pagkakataon. Sa puntong ito ng ating balitaan kung ano tayo ng mga karagdagang update mula ho sa ating mga himpilan, enerhiya na inilalabas ng bulkan dyan sa Bicol Region, particular ho itong Bulkan Mayon, nananatiling matatag at malakas sa ikatlong buwan ng pag-aalburuto nito batay sa monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. May balita ang Bombo Radio Legazpi. Napansin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na nananatiling aktibo ang Bulkang Mayon habang aabot na sa 3 buwan ang pag-aalburuto nito. Ayon kay PHIVOLCS sa Monitoring and Eruption Prediction Division Chief Marathon Bornas, sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, patuloy ang effusive eruption, minor strombolian activity, lava eruption at lava fountaining ng bulkan. Patuloy din umano ang paglawak ng lava flow mula sa crater patungo sa Miisi, Bunga at Basud Galis, pati na rin ang rockfall events, pyroclastic density current at ash emission events. Tiniyak din niya na hindi nakakaapekto sa aktibidad ng mga bulkan ang tumataas na heat index at iba pang weather phenomenon, bagkus ay ang mga aktibong bulkan mismo ang nakakaapekto sa panahon na nararamdaman sa isang partikular na lugar. Inalimbawa na opisyal ang nangyari noong pagsabog ng Mount Pinatubo noong 1991 na nagdulot ng pagbaba ng pandaigdigang temperatura dahil sa mataas na volume ng sulfur dioxide gas na humarang sa solar radiation. Sa kabila ng umiinit na panahon, nagbabala rin si Bornas sa posibilidad ng lahar flow kung sakaling makaranas ng kahit kaunting pagulan ang lalawigan ng Albay. Ganun pa rin po, no, wala pong patid ang energy o yung lakas po ng ating eruption. Patuloy pa rin po ang pagbuga ng lava flow, ng lava o yung lava effusion na may panakanakang mga minor strombolian activity. Ito po yung paminsan nakikita natin periodic o sporadic na pag-itcha ng lava mula sa bunganga ng bulkan. Mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang National Confederation of Transport Union naman na nanawagan ng malawakang welga upang mapatupad na daw ang pagtigil ng taas presyo at imbestigahan ang mga oil companies sa Pilipinas. Kaugnay niyan may report pa ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Malawakang welga ang sagot ng grupong National Confederation of Transport Union o NCTU bilang protesta sa matinding pahirap ng mga oil companies dulot ng mataas na presyo ng produktong petrolyo. Ayon kay Jaime Aguilar, tagapagsalita ng NCTU, na kinakailangang magkaisa
ang iba't ibang transport groups upang maging matatag ang kanilang paninindigan sa harap ng pamahalaan. Aniya, mananatiling hindi matitinag ang gobyerno kung magpapatuloy ang hidwaan sa pagitan ng tradisyonal at modernong jeep, kung saan ang ilan ay sasali sa strike habang ang iba ay patuloy na bumabiyahe. Nananawagan rin ang grupo na imbestigahan ang mabilis na pagpapatupad ng taas presyo ng ilang oil companies sa unang linggo ng Marso. Kami ang panawagan namin dahil ang problema natin ay presyo ng langis, dapat magkaisa. Hindi pwedeng mag-i-strike yung kabila tapos hindi sasama yung kabila. So umihina yung yung pressure mo sa government. Kasama po kami diyan. Lamang ay kami nananawagan nga po kami sa ibang mga grupo. Mag-usap-usap na lang ng magkakasama para talagang may pakita po natin yung pagkakaisa natin para tumugon ng maayos yung ating gobyerno. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Habang matamlay pa yung dating ng mga pasahero dito ho sa Metro Manila ports, ay alamin naman natin ang kalagayan at inaasahan dyan sa Central Visayas sa pagdating ng mga pasahero ngayong holiday weekend. At may balita dyan ang Star FM Cebu. Inaasahan pa rin ang pagdagsa ng libo-libong pasahero sa mga pantalan sa Central Visayas ngayong Semana Santa sa kabila ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis dulot ng tensyon sa gitnang silangan. Sa naging pagtatanong ng Star FM Cebu kay Coast Guard Station Central Cebu Commander Captain Jerome Lozada, sinabi niya na hindi ito magiging hadlang upang bumiyahe ang karamihan na nagnanais makasama ang kanilang pamilya ngayong Semana Santa. Bagamat wala pang eksaktong bilang, inaasahan umano nila ang pagtaas ng bilang ng mga biyahero, lalo na't nagsisilbing sentrong daanan ang Cebu para sa mga karatig probinsya. In terms of the estimation naman kung ilan yung mga, I'm not sure, but probably thousands will be going back, considering that the province or Cebu is tayo yung ng center ng lahat. The surrounding provinces goes in and out of Cebu, so we will be anticipating a high influx of passengers. Samantala bilang paghahanda, magpapatupad ng Red Alert status ang Philippine Coast Guard simula ngayong araw Marso 28 hanggang Abril 5 sa ilalim ng Oplan Biyaheng Ayos. Layunin itong tiyakin ang ligtas at maayos na biyahe ng mga pasahero ngayong Semana Santa. Kabilang sa mga hakbang ang pinaigting na inspeksyon sa mga barko, mahigpit na pagpapatupad ng mga regulasyon at pag-deploy ng karagdagang medical at response team sa mga pantalan. Magpapakalat din ng dagdag na tauhan ang ahensya at magsasagawa ng mahigpit na pre-departure inspections. Pinapayuhan naman ang publiko na planuhin ng maaga ang kanilang biyahe upang maiwasan ang abala. For our kababayans who are planning to go on trips, use our ports and vessels and ships as conveyances, magkuha na tayo, mag-reserve na tayo ng mga tickets natin as early as now and let's plan out our trips para hindi na tayo mabala. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Transport sector dun sa Gensan, patuloy naman ang panawagan sa gobyerno na bigyang pansin ang kanilang kahilingan na itaas ang kanilang singil sa pasahe. May balita dyan ng Bombo Radio Gensan. Nagpahayag ang mga driver sa General Santos City na hindi magbabago ang kanilang paninindigan na dapat itaas ang pamasahe dahil sa patuloy na pagtaas ng inflation at kawalan ng nakikitang pangmatagalang solusyon sa krisis na kinakaharap ng bansa. Ayon kay Orly Sabilita, General Manager ng Metro Gensan Cooperative, kailangan talagang i-adjust ang pamasahe upang makatulong sa pag-abot ng tumataas na gastos sa operasyon, lalo na dahil na malakas ang epekto ng inflation na nakakaapekto sa lahat ng sektor. Sinabi ni Sabilita na matagal na nilang isinusulong sa gobyerno ang kanilang panawagan para sa fare increase dahil ang kasalukuyang sitwasyon ng ekonomiya ay nagdudulot ng malaking hamon sa mga
transport operator at driver. Binigyan din ito na mas lumalala pa ang kalagayan ngayon dahil sa patuloy na krisis sa presyo ng mga bilihin at gasolina na direktang nakakapekto sa kita at operasyon ng transport sector. Habang nagpapatuloy ang kanilang panawagan na umaasa ang sektor ng transportasyon na mabibigyan ng pansin ng gobyerno ang kanilang sitwasyon at makapagbigay ng angkop na aksyon upang mapanatili ang maayos na serbisyo sa publiko. Well, hindi nababago yung posisyon namin regarding sa fare increase, no? Kasi yun ang nakikita namin na sustainable, medyo pangmatagalang solusyon na may impart kasi hindi pa kasali ito doon sa issue ng mega increase nitong crisis. Kasi this is the 2022 petition pa. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang presyo naman ng abono, 30% ang itinaas dahil sa mahal na petrolyo. Kaugnayan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Tumaas na ang presyo ng ilang mga abonong ginagamit ng mga magsasaka dahil sa pagtaas ng presyo ng petrolyo na dagdag pasanin sa sektor ng agrikultura. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ginoong Leonardo Montemayor, Chairman of the Board ng Federation of Free Farmers, sinabi niya na bago ang krisis, nasa 1,500 hanggang 1,600 pesos ang isang bag ng urea, ngunit nito nakalipas na linggo, umabot na ito sa higit 2,000 pesos o tinatayang 30% na pagtaas. Giit ni Montemayor, kung hindi maaaksyonan ng pamalaan ng sitwasyon, posibleng magkaroon ng kakulangan sa abono na direktang makakaapekto sa produksyon ng pagkain at magdulot ng mas mataas na presyo sa palengke. Binigyang din niya ang kahalagahan ng sapat na supply ng abono at regulasyon sa presyo at importasyon nito upang maprotektahan ang sektor ng agrikultura. Bilang alternatibo sa mamahaling chemical fertilizers, ibinungkahi niya ang paggamit ng biofertilizer na mas mura, environment-friendly at nakatutulong sa fertility ng lupa habang bumabawas sa dependency sa imported fertilizers. Ayon kay Montemayor, mas maraming magsasakang gumamit nito, mas mababa ang gastos sa produksyon at mas napapalakas ang seguridad sa pagkain. Dapat ding suportahan ng pamalaan ang mga programang nagtuturo at nagbibigay ng subsidiya sa paggamit ng biofertilizer upang maging abot kaya para sa maliliit na magsasaka. Bagamat medyo nahuhuli tayo, kailangan pa rin gumawa ng kumbaga catch up. At the same time, dapat yung mga programa o proyekto na nasa ating control naman, ay dapat po pag-ibayuhin po yung mga programa yon. At meron nga tayong matagal na po ito na inumpisahan. Nung ako'y nanunungkulan pa noon bilang kalinang kultura, way back in 2002, inumpisan po namin yung pag-roll out o pag-commercialize ng tinatawag na biofertilizer. Ito po biofertilizer na ito, hindi po hango sa langis po ng petrolyo. Kaya environmentally friendly po ito technology, pero katumpas din po ng inorganic urea ang epekto po ng biofertilizer. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa ibayong dagat. Nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Yan naman, dito sa bahagi po ng Luzon, masusubaybayan ang ating mga palatuntunan sa ating mga programa. At dyan sa lalawigan ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Sa bahagi naman ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang dyan sa City of Pines at kabuuan ng Cordillera Administrative Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Sa Luzon area pa rin po, partikular sa may Cagayan Valley Region, maaaring pong tutukan ang Bombo Radio Cagayan Tugigaraw. Habang dyan po sa Ilocos Region naman, maaaring pong tutukan ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga.
Mga kabombo Castor Nation, sa gitna pa rin po na nagpapatuloy na kaguluhan sa gitnang silangan, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Stand by sa aton sining mga kuturan sa dugang mga balita kag impormasyon. Nag-umpisa na ang pag-avail or pagpatughong sa aton sining mga kuturan mga tricycle drivers sining 500 pesos nga fuel subsidy nagikan karon sa city government no sa aton sining mga kabombo may ara na sang 157 ka mga tricycle drivers ang nakatughong na sa distrito iya sang Lapas. May tagsa-tagsa sini ka mga designated nga mga gasoline stations para nga makapatughong aton sini nga mga drivers ini sa gihapon sa tinutuyo nga makabulig ang city government sa sining tiyempo sa karon nga kung sa din may ara kita iya sang krisis sa petroleum products particularmente no sa bahin karon iya sang crudo kag subong man na gasolina nga bisan na papano ti makabulig-bulig no sa aton sini nga mga kuturan nga mga tricycle drivers sa ilaman sini ang palangabuhian ining pagbiyahe sa tricycle no sa aton sini nga mga kabombote 157 na sa bahin karon iya sa distrito sa Lapas ang natigayon nga makatughong sa ila sini nga tagsa ka mga tricycle units no nga mayara sa 500 pesos nga valor sa fuel subsidy coupon. I-check naton ang balita kaupod sa kay Bombo Krill Milyas. Bombo Krill sa report, please go ahead. Natughong na sa 157 ka mga tricycle driver gikan sa nagkalain-laing na toda
sa distrito sang Lapas ang ilang 500 pesos sa fuel subsidy no subong ang adlaw Marso 28. Sa interview sa nga Bombo Radyo kay Jo Marie Vendobal, isa ini ka tricycle driver na may rutang Havillana San Pedro Ledesco o Ledesco Village, iya din pahayag nga dako ang bulig sang 500 pesos na fuel subsidy bangod nga makalibre ini sila sang gatong sa pila ka adlaw nga biyahe. Suno kay Vendobal, nagalabot sa kuno diri Bombo Truck isa ka semana sang una no ang 500 pesos na gatong apang subong hasta na lang kuno ini siya sa 3 ka adlaw. Pahayag pa niya agod nga mas makatipid sila sa gatong wala na kuno ini nagalibot ang mga tricycle driver no kung sa diin ang abing nga area sa nasambit nga ruta nila kag nagapila na lang sa ilaman nga toda kung sa diin maximum lang gani kuno sang ilang nga pasahero kada biyahe. Nagalabot lang sa 5. Kaga subong no napasaka naman ang ila diri nga plitihan kung sa diin ang regular 20 pesos na kag ang estudyante kag mga senior citizen yara na sa 15 pesos. Apang yung pahayag niya nga hindi pa gihapon ini kuno husto no o hindi gihapon husto ang ilang nga kita kahit ibangod halos tanan nagakadto na lang kanang subong sa ilaman nga pagpagatong. Itingin bahayag niya diri nga kung sang una nga wala pa nagadako kuno ang presyo sang gatong makatipid pa inis sila or makasave pa inis sila man sa igla diri nga kita sa pagbiyahe no. Ito inhay baluan nga ini nga siya Bendoval no nagabiyahe ini siya halin alas 7 sa aga kag subong nga nagaataas na gid ang presyo sang gatong nagakalabutan kuno ini siya alas 11 sa gabi para lang makadugang bala kita diri ang iyaman nga income sa kuno binapahayag niya nga tiniara pa man kuno sa mga pasahero at amo na nga oras but then pipila lang no kung hindi man kuno enough bala ang isa ka tricycle nga magbiyahe nga kung tagduha lang diri o kung tagtatlo lang man ang ilang nga pasahero kay tama ka dako ang ilaman diri nga kaperdihan sa gatong pagtigipayag niya nga sang nabato niya no ang ining coupon mano ko ng 500 pesos na fuel subsidy pinagapasalamat ini siya kahit makalibre ini siya no sa 3 ka adlaw nga hindi siya makagasto sa gatong kaga iyaman diri gin pahayag nga apisar nga siya lang kano isa no nga nagapangabuhi wala ini siya sang mga kabataan wala man siya ginagastuhan but then nagakaapektuhan man ini siya no sa mga taas nga mga presyo sang balakon what if pag dito no kung may ara ka sang ginagastuhan no or may ginapaiskila diri nga mga kabataan. Diri pa patinda naton ang nag-interview sa nga Bombo Radyo kay Jo Marie Vendobal isa ka tricycle driver sa distrito sang Lapas. Kasi ito ko nga nagmalit ko sa gasolina at November, tapos ako nga tama pero nakadlaw na mga biyahe. Sa imo sir pira ka bili na bata mo diri nga makabiyahe ka diri sa 500 sir. 3, 4 na Oo. So sir, sang nagliga gabi nga waay ka nang dasang presyo sang gatong ang 500 ini sir pira ni ka adlaw abi sir. Isa na kasimana. Oo. Kaya pila-pila lang ang mundo mo. Ang biyahe. Kaya nagtaas ng gatong. Hindi na kami karo-karo. Kaya mahal ka sabihin mga dad. Magasto. Mahal ako. Pwede mo mag-aro ka. Pwede ka puno na. Mag-zero ka lang na para mag-tagtuwa. Isa. Pwede ka kit. Kamu nagkapila lang kami. So ano sir, sa isa ka tricycle or sa isa ka pila ni mo, pira ang max ka pasahero sir? 5 lang. Pira na ang tipi sir sa boko? Yung regular naman, 20. Pag student ka lang senior, 15. So sa isang adlaw sir, kapira ikaw ka beses abi mapila sir? Parehas kay sa kamon kasi parehas lang ito na makapito ka, 8. Sama mga gagpit, siyam, nag-astar. Pero sir, ikaw kahit sir, pwede ba makaiwat sa kita man o mataas pag ang mga palakron diri? Ano sa ikaw sir, biyahe sa aga pag nagatapos yung gabi sir? Nag-ship sa aga. So, pag ako na gabi, mga tagas-tagas yung isip, may harap na kasi yung nag-ulit lang ang mga oras. Hindi na bulat ko na namon, at isa na mag-ulit lang. Napaiskila ikaw sir, kabataan sir? Pero mas ilaw sa ulo sir, good like yapon ang mga po sir? Oo, dahil tungkol sa mga plak mo na kapag wala. Pero
una na ng gasolina, hindi kadalakan yung motor mo kung huwag ka gasolina. Hindi ka pa makakuha sa biyahe mo, ano po pagkaon mo, hindi ka makakuha. May kinalain ba, sir, sa previous mga kita sa Subong, sir? Lain din ka po mo, lain na yung kasi kamay mo ko sa lakada, yung kita, mahal na. Si Jo Marie Vendobal, no, isa ka tricycle driver diri Bomocham nga tiada pa nagpila, no, para man magkuha diri sang iya nga 500 peso o nga fuel subsidy. Kag tingin payag niya, no, nga mas kinagatagitik, no, ang init kati amo man nibala ang pagpanghangkat man sa aton nga mga tricycle drivers nga aside sa mataas nga presyo sa mga blaklon kag gatong nagatubang man ini sila sa mainit nga tiyempo subong. So amo na nga iya man nga kalipayan diri subong nga adlaw is amo ining nakabaton ini siya sang 500 pesos na fuel subsidy Bomocham. All right, bisan na mo lang sini ang importante nga mayara sa nga bulig. Nagikan iya sa city government out of ulikid man sang syudad sa mga tricycle driver ngati ang ila sining nagapanguna sini karon nga palangabuyan ang pagbiyahe sang motorsiklo, bombo, krill, no? Ti dako na ni nga bagay, hilabi pa nga kung si Mayor Isa Triñas pang pambalon ti tingwaan ko nga sa masulod sini nga bulan may dugang posible, no? Why man nagapasalig but dugang posible nga ayuda para sa aton sini nga mga driver bombo krill. Yes, exactly, Bomocham. Kiti ang maskin bala subong, no, nga mataas na ang presyo sa mga balaklong kagatong ang ginalantaw man dun sa mga drivers nga hindi man bala kumbaga enough man ang kita nila sa isa ka adlaw kay wala man siyang pasahero. Kiti ginapayag din sa aton nga mga tricycle drivers kung kaya lang man sa mga pumuluyo nga magpanaw, especially lapit lang man diri ang ilang nga pagkatuna, no, wala na nagasakayan ini atong mga pasahero kay nagataas man ang presyo diri sa upon ang plitihan bala Bomocham kay as we mentioned diri sa bahin sang toda sang distrito sa La Paz nagpasaka naman ini sila sang presyo kay tiyam na gani ang maiwat man ang pasahero wala sila sang kita kag nagabuhinan pa mostly, no, o sa labanan diri sang ilaman nga kita nagadiretso na sa pagatong nga mataas ka nga presyo kasi posible no base sunod ng semana Bomocham magataas pag ining presyo sang gatong. All right. Ini si Bombo Krill Panisalis Miliesa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news information, basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Krill Miliesa sa imo siniiyang report direktamente sa may gasoline station dira sa may distrito sang La Paz. Kung sa din aga pa nagpila dira karon ang mga kauturan naton, mga kabombo naton, nga mga driver sang motorsiklo, sang tricycle para nga ila sini nga i-redeem ang ila sini nga ayuda nagikan sa city government. Sa aton sini karon nga mga kauturan ini tugaman ini banwasang nagapadayon sini nga konflikto sa tunga, hindi lang kay konflikto kung tigira na gid sa tunga sang Estados Unidos, Israel kag subong man sang Iran. Ekspektaron naton sa aton sini mga kabombo nga may ara pagid sang movement sa bahin karon sang presyo sa produktong petrolyo and even sa liquefied petroleum gas gani sa aton sini nga mga kauturan may ara na. No, sa aton sini mga kabombo posible pagid madugangan ini bangod kay tiging sirado na ganito sang Irano ang Strait of Hormuz. No, nga why ning India sa may makaagi pang ano man nga sahi isang barko dito. Ilabi pa ko nang imo sini nga karga ang produktong petrolyo. No, kag kung nalakip ikaw sa mga kalyado sang Estados Unidos, hindi kay India makagi dito kung may mag-testing magsupak sa sining mando karon sang Iranian Revolutionary Guard Corps, no, sa aton sining mga kabombo mayara kuno sang seryoso sini, no, kag severe nga
pagsaway sa aton sining mga kasima severe actions nga pagpatumbangon ining magapilit nga mag-aagi sa Strait of Hormuz sa aton sining karon nga mga kasimanwa. Ibon silingon failure adtong ginapayag ni US President Donald Trump nga mayara sang maayo sining nga bunga ang inistoryahan sang Estados Unidos kag Iranian government nga i-ease nila ang nasambitan sining pang-atake or why gid sa kanuman nga military activities. Pero why gintuman or why ginpamatian sang Iran kag subong tido ginhatagan pagid sa nagakigo siniya nga rason nga maakig pagid ang Iran kay nabombahan to nila ang isaya sa mga nuclear sites dito sang Irano. Expectaron ta nga magalawig pagid ining nasambitan karon nga giyera sa tunga sang Estados Unidos Israel batok sa Iran. 14 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa masunod nga semana ang aton siniya nga Semana Santa. Gani may mga preparasyon na diri ang mga masamigi na padulungan sa aton siniya nga mga tumuluo magluwas sa pag-obserbar pagpamalandong ang probinsya sa Guimaras isaman sa mga destinasyon na kung saan local and foreign tourist ang nagapadulong dira sa tagsa ka Semana Santa. Iban siniti nagapamalandong, ang iban sini pagtapos ang pamalandong ulayho na lang relax gabro bakasyon gaway. Kay bangod man ngati ang probinsya sa Guimaras may mga white sand beaches na dara. Kaga may mga malinaw siniyang tubig sa baybayon. Katahom sa mga lugar dira. Ibangod sina sa aton sining mga kabumbo may kapin na 350 ka mga personnel. Kung sa mga tinaga pa sa Chief of Police, mga biyan sa aton sining kapulisan, covert personnel ay ga-deploy para nga mapasiguro ang seguridad sa balaan na bukid. Kaangot sini may dugang nga mga balita kag impormasyon kaupod naman sa kay Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau sa report, please go ahead. Kapin 350 dire Bombo Cham ka mga non-uniform kag uniform personnel ang iga-deploy para sa ika-48 nga presentasyon sa nga pagtaltal sa balaan bukid sa Hordan na probinsya diri sa Guimaras. Ang payag diri Police Lieutenant Benji Ganancial sang Deputy Chief sang Hordan Municipal Police Station may ara sa 37 nga mga personnel ang mahalin sa Hordan Municipal Police Station kay may ara man sang augmentation nga 66 and other personnel in total there is 111 while sa mga augmentation unit may ara sang Armed Forces of the Philippines nga 30 kabilog 35 diri sa Bureau of Fire Protection kag 32 diri sa Philippine Coast Guard in total 97 while sa mga advocacy group kaparehas diri sang tanod kag ipan pagid nga mga security personnel may ara sang 29 diri ka mga individuals man or personnel and 68 diri in total and may ara man diri sa iban pa ka mga government offices and agencies kaparehas sa diri sang mga medical groups diri Bombo Cham in total may ara tanan sa 346 ka mga recapitulation of personnel sa pagtaltal sa balaan bukid ini nga palabuton nga April 3, 2026 Biyernes na siyang adlaw Good Friday Bombo Cham and dugang padrino nga ginaabisuhan lang ang magpadulong sa balaan bukid nga may ara diri sang 3 ka station na kung sadiin or mga test diri nga ma-check ang posible mga kapulisan like man nga may physical check man diri kaparehas diri sa may basisang wharf Hordan Wharf dara i-check man ang mga individuals or mga visitors guests sa balaan bukid and then pag-abot diri sa bahay na sang Hoskin lapit na diri sa tiilan sa balaan bukid kag sa babaw diri sa may station Bombo Cham may ara man sang ma-check dito until sa makapadulong kagid sa babaw mismo
sang cruise or sa may balaan bukid na gid for the crucifixion of Jesus Christ Bombacham. And may ara man wala man gid sang limit ni diri kung madala ka sang dagko nga bag or gamay man diri nga bag. But then ang ginaayo ilang diri no sang kapulisan ni hindi gid magdala sang kontrabando like mga patalom, and at the same time hindi gid sang mga alcoholic drinks kag wala man diri gina-allow ining mga nakainom no nga magsaka dito sa Bagbaw sa bukid magluwas api ngati i-observe gid ang Kwaresma o kun ining Holy Week kay ti nagapamalandong ang tanan and magluwas dati for security purpose or reason man diri sining mga tumulanaw mga visitors, guest man diri sa ika-48 nga pagtalkal sa bukid or balaan bukid Bombacham. Unlike no sang nagligad man nga or nagligad diri nga mga tinuig nga nagsugod diri sa smallest plaza ang procession or ang presentation kasubong niya magasugod ini sa Hordan Municipal Grounds kag sa entrance ng Roro Wharf dira dayon maga-proceed and sa Barangay Hoskin Gym kag Barangay Hoskin Food Area pasaka sa may lunok nga rapid na ina sa crucifixion kay sa balaan bukid na gid Bombacham. Ipabati pala nato ng naging pahayag ni Police Lieutenant Benji Ganansyal and Deputy Chief sa Hordan Municipal Police Station. We have also deployed covert personnel to secure the Hordan Ward. Damo ang pag-again sa Iloilo. Bahaya naman damo ang mga pickpocketers, damo na ang sa Iloilo galing sa city. Hindi na na-deploy namon ang intel namon so that madali sila namon ma-identify kag hindi na sila mag-opera sa criminal dire sa Banwa sa Hordan this coming April 3. So we have deployed also ambulance, fire trucks, and SWAT for this event. Madamo ilustraman. Sa pag-experience naman last year, pwede man sa kanila. Pero kina-check naman sa area, ma'am, sa ACP naman. And then dito sa may closing, sika lang, kag dito sa may station 8. Tatlo na lang entrance, ma'am, ang gamay entrance dito sa babaw sa may station 8. And then sa sika lang, na-check na naman ang bag nila magsugod sa area. Bombacham Police Lieutenant Benji Ganansyal ang Deputy Chief sa Hordan Municipal Police Station. So, sining nga Domingo, March 29, may ari isang rehearsal no ang 184 tanan ka mga characters no ang ma-play diri or ma-portray diri sang role sa crucifixion ni Jesus Cristo man diri pasaka dito sa Balaan Bukid. And na-mention naman nga after naman no sa Holy Week ang implementation diri sa pagtaas ang plete diri sa bahin sa Hordan. While dito sa may Buenavista Wharf, take effect na dito ang 40 pesos na plete diri sa bahin sa Hordan sa April 7 pa ini siya. So ang iba nga makalagaw wala sa gihapon sa adjustment kay ginalauman mga may ara pa sa gihapon, madama sa gihapon ang magpadulong diri sa Balaan Bukid kay last year na account diri sa local government unit sa Hordan sa probinsya sa Guimaras may ara sa 24,000 ka mga individuals nga nagbisita diri Bombacham. And aside from that, ginambal man dito no nga tiniara man sang development dito sa Alagyan pasaka sa Balaan Bukid, which is probably ang phase 1 is makita na ini resulta niya sa masunod pang pagtatan sa Balaan Bukid sa 2027 Bombacham. All right, now mayo ni kay ginantisipar na nga daan sa aton sini kapulisan ngati basta damo ganitawo may mga hindi maayogin sini nga mga sais ang tao ang maga upod bandira no mga na-mention ni sir mga pickpocketers mga sweetik no sa aton sini nga mga kasimanwati bisan pa damo aton sini kapulisan pero ti lakip man kun tani sa aton sini nga mga kauturan ang dapat sini nila yung preparahan kag mag-aligbat, mangin vigilant man sila, mangin mapinanilagon, no? Sa ila sini nga palibot kay base kuluabi na daguso lang da pero sige nagali maneuver sang kamot ito sa imo sini nga bag, sa imo sini yang bulsa to.
kag kwaon niya ang imo sini nga mga pagkabutang. At the same time, ti siyempre kung ang imo sini iyang tinutuyo amo ang pamalandong, nagakaangay lamang nga magdala sang insakto nga kantidad sang kwarta kag ibilin gid ang mga malahalon sini iya nga mga pagkabutang, katulad abi sang imo sining mga lahas dira ti saka kas bukid pamalandong kay hindi ka na maglahas no. Ang imo sining cellphone ti siyempre priority na nga for means of communication, kag ti malaban naman subong panyempo bumbupulin siyempre documentation gini, para nga ti sa imo sining mga tsimpo nga gusto mo kumbaga pa balik tanaw, may scroll kada sa imo sining cellphone, nakakadto ko tuguli sa Blaan Bukid do, nakaamo ko siningli do mamos na bla, pero naging nagakadapat gid lamang nga mangin mahinalungon, mapinanilagon, no, ang aton sining mga kauturan kag labing importante sa tanan, payong, kalo, kag tubig. Bombopolin. Exactly, Mama Cham. Nagang statement ganito ng Police Lieutenant Ganansyali at ihambal niya ko ang mga nagahalin bala ko sa Iloilo, ini mga pickpocketers, mga malain ang ginawa. Pero yung clarify niya, mga nag-aagi sa Iloilo, kasi ibang guro nag-invest man ako ng bobota, nag-travel, ginakundiin damo, tawo dito man sa mabisita. So, nag-aagi, no, sa may syudad man sa Iloilo, kasi dara man lang na ang wharf, nga kung isa nagatabok pa na diri, agod man nga makadilihin siya, man pangautik sa iban man diri. So, amo nang ginabantayan diri nila sang aton man nga mga kapulisan. So, kaya dili ni Police ng Ganansyali, enough man ko ang inimon nga numbers ang uniform and non-uniform personnel agud nga magbantay man sa physical well-being diri, health, kag at the same time sa security diri sang mapadulong sa Balaan Bukid sa Abril 3 o sa susunod pag yung mga adlaw sugabusan sang Holy Week Bomba Chop. Pila ganito ang cast sang Taltal, Bombo Pau? 184 Bomba Chop. 184, no? So may ara dira sang dramatization nga paghiwaton kag amo man ang masami dira nga ginabalik-balikan sang mga kauturan naton, local and foreign tourists nga masaksihan sini nila ang dramatization, no, sa Taltal sa Balaan Bukid. Ti sa aton sini makasimanwa, dala naman ina sa pamalandong, maghalong lang kita, no, sa aton sini mga kulturan kay sa masunod nga semana na ni Holy Week na Bombo Pau. Exactly, Bombo Cham. So lauman basi boss makatan-aw sila ko nung yara man sa rehearsal. Si Mayor John Edward Dendoma, to siya si Nicodemos ko na. Figure siya sa mga venerated saints sa number of Christian tradition man rin, no. Bombo Cham, authority. Natumod na kung sino magatindog sa role ni Jesus? Natumod na bata ni siya ko no Bombo Cham sang former man nga Hesus Kristo. Wala na siya nagsubong nag-play kay siguro sa edad naman kag dumedyo sako man kuno bala Bombo Cham. So ang bata yan diri ang nagsunod ipahatag man sa ato na Bombo Cham ang character sang ma-play din sa presentation din sa crucifixion of Jesus Christ. So then, amo na siya, ang bata sa una nga, si Jesus Cristo, siya ang ma-play na sabong as Jesus Christ. Pagka siya. Ngayon, yung home lang ko lang. Idumduman ko naman ang kilala ko lang Bumbupaw. Nag-cover man dira sa may Balaan Bukid. Ginpangita iya si Jesus. Karon may taga-Gimarasa nga kilala, ginmangkot niya din na si Jesus. Atu si Soso. Puti pinalapitan man sang kilala ko. Sir, ikaw si Jesus? Ang balsang individual niya. Ako si Jesus. Yati nakalawig ang pag tindog mo bilang Jesus abe. Dugay na halin pa sang bata ko. Jesus na kuya kay Jesus akong ngalan. Kay gali. Si Jesus kanya ngalan niya gali ya. Hindi lang yang ang karakter niya si Jesus. Si Jesus gin saya gali iya nga gin pangalan siya gin ilog ang pangalan sa kay Jesus Christ, no? Jesus gin gali ang pangalan niya Bumbupolin.
Kaya man gani kuno ba siyang kung ipangalan man kuno sa Bible characters kuno ang imo man nga bata dapat ipasiguraduhon man nga mayo man ang batasan kaya tikalain mo na ako mga di kapasaway wala ang tao or hindi mayo ko mana lang na paano lang da Kalan mo, Angel, pero numirono ka kasuplada. Doon mo na black. Mayo lang kay si Pauline pa ya. Mayo kay si... Abot na kung din. Basta nabalaan ko ang tiya ko niyang nagpapangalan sa ako ni. Higaan niya idea si ako na may kag Iloy. Mayo kay si Sam kaya mo Ambot si Engineer Jande. Ti Jan nga daan mo. Ara gina sa Biblia ya. Ang Dave ara man sa Biblia, Engineer. Do, ara man no? Dave is short for David. Do mo sila. Oh, okay. Sa Mayo ako na ata. Sige, alam mo ko kabuot. Gani. Oh. Damo lang bisan ano na lang kung sumumbo pa ulit pa. Pero ang importante, above, kaya na-remind man rin isang foundation, isang Balaan Bukid, na magpamalantong git. Amo ginang pinaka-importante, bumot sa amin, hindi ka magkadto ng daraagod nga masiling Abi, may ma-post lang sa social media nga nagkadto ka sa Balaan Bukid, but naghalingid ni Abi sa Christian tradition nga gina-embody diri and at the same time, gina-depict diri ang sakripisyo sa ang mahal niya Ginoo diri sa pagsalbar mo sa aton nga kasalanan mabasa. Ang ambal gali ni Jesus sa kilala ko, ang kilala man ni Bombo Jan. Ambal niya ari kami sir para sa peace in order. Kay gali police. Taga-Guimaras Police Provincial Lopez gali. Pwerte. At least para sa kalinong sa gyapon na. Oo. Kita naman ba si Ara pag ito masunod nga ba masama. May mga istorya pag ito yung gading kilala ko bumbupaw nga pwerte pag ito mga kunti 14 ni ka estasyon. 14 ni ka estasyon mo. Siyempre lakto ni isang portray isang role. Nga si Jesus. Timiara ko no yung halin ko no sa first, second, third, fourth, fifth. Paglabot niya na sa ika-6, do dito na siya nakabatsyag sang pagkauhaw. No? From time to time, may gaduhol siya, may mga gaduhol siya tubig. Kaya tino may break man pa. Itsindihan man sa mga mo sa mga kultura naton. No? Tapos do sa pulo kung ika-siyam to, may nagdaho siya sandiya. Tidak mo kaon niya sandiya. Parang ma-rehydrate. Tapos, amo na to sa malipot nga pulong, ara na karon sa final part. Kung sa diin, ginlansang na sa cross block. Tapos, ginbuno siya. Naghanga, gikuno to yung ang mga spectators, mumbupaw mo. Kay pagtuslok kuno sa iya, siningat siyan, may nagtagas gidya nga duag pula. Oo. Dali dampi sa iya ti Elo. Nagtagas gidya mo na Sa aton sini makabumbo galing kay isang ulihi. Tuno ti siyaran sang mga ano ganining tawag to sa mga soldado to bla? Nga lansang siya sa cross. Sus, medyo may napanimawan sila nga doon, hindi amo bumbupaw. Di pagkatapos sa role-playing, naghambal to sa iyang tao to nga. Naglain, saan ko ba? Pagtuslok ito sang bangkaw, hindi ko rin mapunggan. Oy, tami mo, harap tatos babaw mo. Hindi ko rin mapunggan, kiti nakagapos manakon sini nga kamot kag TLT. Nag-agay gid, bumbupaw. Hindi man tani. Anyway, pang ano lang niya, payuhom-yuhom lang ni aton, but sa aton sini nga mga kasimanwa, ining pagpamalandong, ining pag-portray karon, no?
sa pagpadulong ni Jesus sa ika-14 sini nga istasyonan sa paglansang siya sini sa cross, ginapakita diri ang iya sini iyang pag-antos sa ngalan iyang salbaron niya ang bugos nga tawo sa mga kasalanan sa bugos nga kalibutan, Mambapolin. Exactly, Mama Cham. But talawa na to na bata mo ni ginalauman niya mga matanisay man ining patigayunan ng presentation dito sa bahin sa probinsya sa Ginaras, Mama Cham. All right. Sige, salamat yun, Mambapaw. Si Bamba Paul Miguel dito sa Radio. This is ang Radio Service, the number 1 and the most trusted source of legal information. Sa radio, Bombo. Salamat gid, Bombo Pauline na Pilyura. Nakilala ko na diri kung sino itong mga ginaistorya sang kilala ko. Siguro for private purposes, di lang ni ma-mentionar. Pero police gin man to gali ang ginpamangkutan sang kilala. Ta si P.O.2 Jesus gin man niya first name. Di ko lang pag-i-mention ang iya sining apelyido. Tapos ang babaye, very familiar gid, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ilabi pa kung may mga pliansahan bla, no? Makilala gid ina siya. Anyway, sa aton sini mga kuturan, ining taltal sa balaan na bukid, sa aton sini nga mga kabumbo, isa man ini sa makabig naton nga solemn at the same time. Ini ginahimo naman iya nga panaad sa mga kauturan naton, no? Renewal sang ila sining faith kag subong manti pinaagi para iya sa pagpamalandong, no? Or pag ma-refresh sila bala sa kung paano nag-antos, no? Kung ano ang agoniya nga ginagyan ni Hesukristo, no? Para nga isakripisyo ang iya sini kaugalingon agud masalbar ang bugos sining tawhanon batok iya sa kasalanan. 35 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik nato na Banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon, balikan talinya ni Bombo Krill Miliasa. Iloilo City Police Station number 2 dismayado sa mga barangay officials sa San Isidro, La Paz matapos nga wala na ini naga-coordinate kuno sa status sang illegal nga druga. Kagang ICPO nagahingyo sang koordinasyon sa publiko kag mga barangay official batok sa kampanya, no, or kampanya batok sa illegal sining nga druga. Kag kumustahon taman dirawa. Sa bahin karon sa barangay Bulilaw sa distrito iya sang Mandurriao. Aton sining third weekly barangay draw. Balikan ta mga dalaguan mga balita kag impormasyon sa aton sini pa rin nga pagpangalagad sa gyapon diri sa Bombo sa Uto pagkatapos ang mga importante nga pahanumdum. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for March 22 to 28, 2026. Songs that you fell in love with from the 60s to the present will once again be yours. Kaupod ang Technocrats Band sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 ng gabi sa Marso 28, Sabado. Sa ation sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki isang Plus Wala de Iloilo. Sa Marso 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Palm Sunday Mass nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo
that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa runga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 29 ukon umpisa alas 10 ang aga, ang may luyag na mag-avail sang Sacrament of Reconciliation o kunang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok, natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. May lain-lain nga pamaagi para makakinot sang gas kung magluto sa kusina. Isa na diri ang pagpreparar ng daan sang tanan nga mga panakot sa lutoon nga menu. Sa sini nga paagi, mangindiri-diretso ang pagluto. Mas marasig ang imo trabaho kag sigurado nga wala sang mauyang nga gas. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrob. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung magbutang sang pagkaon sa refrigerator, hindi magbutang nga bago pa lang naluto o mainit pa. Pabugnawaan na yung pagkaon antes taguon sa ref. Sa sini nga paagi, hindi maayawa ng fridge sa pagpabugnaw sang temperatura. Regular man nga i-defrost ang imo ref kag freezer. I-defrost na ini kung magdamol na sang 1/4 inch ang ice para masiguro nga maayo perme ang andar sini. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas.
magdesignar sang baso o kun water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kun yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Siguruha nga estable ang grounding sang mga kuryente sa imo panimalay. Ang estable nga grounding nagahatag sang proteksyon sa sensitibo nga electrical equipment sa imo balay batok sa golpeada nga surge sang kuryente kag sang pagpangilat. Kung magpatigayo naman sang home repairs, magpaninlaw sa gutters o mag-harvest sa mga prutas sa malapit sa mga linya. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna siningala sa alauna. Balik na din sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Check naton ang linya ni Bombo Krill Amiliaza. Kayang Iloilo City Police Station number 2 dismayado sa mga barangay officials sa San Isidro Lapazo matapos kiti wala ini naga-coordinate sa status ang illegal nga droga sa ila sining barangay. Kag ang ICPO nagahingyo sang koordinasyon sa publiko kag sa mga barangay official nga magabulig sa kampanya batok sa illegal sining droga. Kay ti mas labing maayo iya nga mayara sang kooperasyon na nagikan sa pumuluyok ag sa mga barangay official para nga mas mapadasig naton ang pagsikop sa sining mga durugista kunyara sa aton sining tagsa ka mga kabarangayan. Bombo Krill sa mga balita nagikan sa patrol. Please go ahead. Dismayado ang mga otoridad diri sa Iloilo City Police Station o kung ICPS2 sa mga barangay officials sa muman sa mga pumuluyo sa San Isidro Lapas, Iloilo City matapos wala ang mga inilag coordinate sa estado sa illegal na droga sa ila dirino nga barangay. Suno kay Police Captain Jemel Cuesta ang hepe sang ICPS2 wala sang may naga-report sunod sa ila diri sa sitwasyon sa illegal drugs sa nasambit nga barangay. Pahayag niya kung wala kuno nakasadiri ang mga nagkalain-lain na drug bypass operation dali sa San Isidro Lapas yung sabihin sunod-sunod man nga nagdakpan ang mga drug subject wala na hibaloan at alarming na ang illegal na droga dali sa nasambit nga barangay. Okay. Bumsyak no dugang pa diri ni Police Captain Cuesta personal man niya no ginasityar ka ginamonitor ang ini nga nasambit nga barangay as well as man sa Bugos no nga distrito sa Lapas agod na matulkid ang iban pa nga mga nag-engage diri sa illegal drugs kasi malikawan ang paglapta sini. So yay pamatidla naton ang naging pahayagan ni Police Captain Jemel Cuesta ang hepe sa ICPS2. Namo gali sila ka alarming wagin sila ga report diri sa amon kag nagahampal nga amo gila ka upo dira ang mga amo sila nga butang.
dapat dali kung amo sina hindi cooperative ang ang mga pamuluyo or ang mga barangay official nila kung amo sina kay very alarming gali ang drugs nila tapos why sila ga-report sa amon, hindi sila wala sila nagapakig-amot o gabulik sa amon. Pero sa akon niya tagapamangkot gid ako kung musta ang sitwasyon pagdaton sa amo sini, hindi man amo sini kas seryoso sir kay may mga ilan gid man niya amo sina kag pasalamat gid sila kay siyempre gakantak kita sa mga amo sina operation para kung sakali maubos nga din sila mo maubos ang mga naga engage sa amo sina nga mga butang. Captain Himela Cuesta ang hepe sang ICPS so angot diri Bombo Champ nagahinyo gid ang Iloilo City Police Office o kunang ICPO sang koordinasyon halin man sa publiko ilabi na sa aton nga mga barangay officials sa nagkalain-lain nga distrito sa syudad sa pagkampanya no diri batok sa illegal nga droga. Suno kay Police Major Shalamay Sangrines ang spokesperson sang ICPO iya ginapahayag nga wala nagakulang no ang mga kapulisan sa pagmonitor sa mga persona nga naga-engage no diri sa illegal nga drugs sa amuman ang pagkasasa nga mga drug bypass operation kag as well as pagpangdakop man sa ila apang ginapahayag man diri sa kapulisan nga dako gid kuntani ang bulig sang mga residente diri no sa nagkalain man nga area ang koordinasyon no sa aton nga mga kapulisan ilabi na gid ang mga barangay officials sa ibangod nga sila kano ang mas nakabalo sang sitwasyon sa ilang lugar kag sila man kuno kumagadala diri ang nagapuyo no or nagatiner so mahibaloan din nila kung sino diri kuno ang mga persona or individual abi nga tinghambal bala nga taga gid no or naga tumandok gid sa sambit man diri nga mga barangay iti pahayag sa mga kapulisan naton ang pagmonitor no sa ini mga drug subject kita ka no nagahalin-halin sa mga lugar nagahalin-halin sa mga barangay amo na nga tikit nagakalaputan sang pira ka semana o kung bulan man diri bag-o man abi ini siya madakpan pangod nga nagahalin-halin ini siya sang lugar so kasi diri sa mga kapulisan nga tidako man ang pagmonitor sa mga barangay officials kung sino diri bala ang mga bag-o nga salta sa ilang nga barangay kag mamonitor man kung ano ini siya nga klase abi no ano ang sitwasyon niya sa barangay kay ti ko makita sa mga residente diri nga ti dunay malain siya nga ginabuhat no may mga hindi bala manami nga mga aktibidad gilayon no nga ma-report ini sa kapulisan naton tagdako ini nga bulig agod man nga ti hatagan sang investigasyon kasi kung matulid nga part ini siya sa mga ginapangita sa aton nga mga kapulisan nga drug subject gilayon nga magakasa sa operasyon so amo ni ang ginahinyo sang ICPO nato no ang mga kapulisan diri nga dako gid ang koordinasyon ang bulig sang publiko ilabi na sa aton man nga mga barangay officials diri sa syudad batok sa kampanya na o kampanya batok diri sa illegal nga droga. So yari sa batik naman naton ang naging pahayag ni Police Major Shalamay Sangrines ang spokesperson sa ICPO. Hindi na sila kapag gusto palusot kay sige-sige ang drug operations naton diri sa ICPO. So amo na nga kita nagapanindugan gid sa gihapon nga nagatrabaho kita kag ang mga tumuluyo palabot kita sang mensahe nga kinahanglan tagin sila dakpon kag kung may information kamo dira mga barangay officials ta may mga obserbasyon kamo dira makaduguda hindi taga dira gagwa sulod sa barangay ninyo tawagin sa kapulisan no kag i-report gid para nga ma-checker naton kay base kun sunog sa iban nga barangay sa iban nga lugar kag dira naman sila dispose kung may item sila nga ipadala sa ila para ipalusot diri. So ang challenge ni diri is mapuntat tagid ni ang mga pagsulod bala kay ti may mga drug personalities kita nga after makagwa so may mga kontak pabla sila nga madakpan tang mga iban pero kung may nagagwa nagabalik sa community hindi ang problema sa droga balang hindi lang about lang sang baligyaanay kag sa bisyo may economic factor kay ti ginatawgan ginapulit sila the same community balikan nila ginaila sila gihapon nga kung makapalusot sila makabaligya sila makakwarta sila so amo na gani siling namon nga hindi ka mo magkataka kay trabaho ni sang pulis ang manakop ang mag-operate sang drugs ang aton lang sinatira is
buligay pagkita ano pagidang pwede naton mahimo para nga kumbaga zero tolerance gid ang aton komunidad barangay sa mga transaksyonan sa illegal na droga sa area. Hindi magpahuway no ang ICPO sa aton nga kampanya kontra illegal na droga. Kag 100% ang aton nga suporta sa tanan naton nga mga commanders kag sa tanan naton nga mga drug operators diri sa syudad sang Iloilo. Kag we want to assure the public, especially ang mga Ilonggos, nga we are still on top of the situation. Livable sa gihapon ang syudad sang Iloilo. Yes, may problema gihapon kita sa illegal nga droga, pero kaya ni trabahohon sa kapulisan, mabinuligay sinidiri, kag sa salig man sa pumuluyo, sige-sigihon ni naton ang pagsikop sa ila tanan-tanan, especially sa tanan nga mga involved kay ma-establish taman mo mahangot taman sino ginabaligyan di na mga sources, so tinguhaan gid din naton na mapapas di sila tanan-tanan. So anong pwede ta mabulig kay ang drug operations trabaho na sa kapulisan. Sa bulig nyo nga maghatag sang information sa aton nga ilutuon kag trabaho naton. Ano ang pwede ta na mabulig sa barangay level? So let's take part kay collective efforts ni. Shared responsibility ni ang pagmaintenar sa kalinong kagkatawhay more so sa away ta sa illegal nga droga. Police Major Charlemagne Sangriñas ang spokesperson sang ICPO so diri gindugang ng Bobo Champ no nga hindi ine sila magpahuway adlaw-adlaw mag-monitor ine sila hindi lang man diri sa syudad sa Iloilo kundi as well as man sa probinsya sa Iloilo mga kapulisan naton wala gid untat nga i-monitor ang ining mga drug subject no especially ang mga nagalusot no nga mga drugs diri mga supply sang drugs tinahibaluan nga nato sa mga previous nga mga bypass operation ginapayag diri sa mga arestado nga ang iban no sa Metro Manila gid nagahalin ang ining illegal nga droga so ang man ang ginaihimo nga lihok sa aton nga kapulisan nga gina-track down gid bala kung diin gid ang ugat or ang ginahalinan gid sa nga supply sa mga illegal nga droga para hindi na kuno ini siya mag-rapta diri sa aton nga syudad gati para wala na sang mga kaso bala sang mga drugs man as well as mga iban nga mga insidente nga ti ang rason no amo ini nga drugs o kung illegal nga drugs sa Bombo Champ. All right. So ini si Bombo Crepanis Salis Mediaza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news information basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Krill Miliasa sa imong sining follow-up report. Naibalwa naman naton sa aton sini mga kabumbo nga balaan sang kapulisan naton kung sa diin nagahalin sinong nagapasulod sang illegal nga droga diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. As a matter of fact, sa pangkabilugan sa Region 6 no ugaling kiti ano ayhan ang nagapugong sa ila nga hindi sila magkasasang dumalagko sining mga operations batok sa sining mga the so-called supplier sang illegal sining nga droga. Kay hindi kita magpati nga hambalan kita nga ti waay na sang supplier do kasubong iyang freelance na lang dumalagko ng dumalagko ng balor sang illegal nga droga nga nagasulod kag na recover pinagi sa mga anti-illegal drugs operation sa aton sining kapulisan. Sa aton sini mga kabumbuay naganubo sa 1 milyon nagalabot tag 2 milyon 500,000 300,000 no pinaka gamay siguro is atong nagligan 48,000 I think no nga street value sang illegal nga droga or maybe sa aton sini mga kabumbo since nga ang aton sini kapulisan hindi iya magpasupil nga maghambal sila iya nga wala sang hindi dapat ikaalarma ang sitwasyon sa illegal nga droga diri sa bahin sa syudad sa Iloilo ano ang translation sang average of 1 million ang makumpiskar sa isa ka bulan sang wala untat nga operation sa aton sini kapulisan. Kulang pa na gani sa aton sini mga kasimanwa. Tinagahambal sila nga wala na diri sa mga drug lords, wala na sang mga dalagko sa nga tao. Ti ang pamangkot sa krukong wala na mga drug lords. Din gali ng supply. Sinong naga-supply sini sa ila nga nagalabot iya sa
punto nga milyon ang ma-recover sa aton sini kapulisan. Kung padalman sininimo banwa, mas naglala ganing sitwasyon. Sadto anay nga may mga ginapahayag drug lords diri sa bahin sang Panay, Western Visayas, syudad, even na probinsya sa Iloilo, but sa Baybasto, why man niya nagalabot sa tag-isa kagatos kalibo ka pesos ang ma-recover sini nga ginasuspitsuhan siya bo. Tinga karon niya nga why na sang drug lords, why na sa mga makabig nato niya dumalagko sini mga personalidad nga naangot sa illegal drugs nga milyon ang ma-confiscate ng illegal nga drugao sa aton sini makabumbo. Ti may naghambal ngang iban ti gusto man magpakilala, nagadirekta na sa supplier, sino ining iho di carbon nga sahi isang klaseng tao ning supplier ni? Amo ni dapat ang i-operate sa aton sini kapulisan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay mintras tanto nga ari ini sila, madamo sila sa gihapon sang pwede magamit nga matawo nga mangin sacrificial lamb para lamang iya nga magganarang ila sini nga negosyo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti mabudlay patihan nga sang una ginakibang kita kay may mga nag-exister nga mga drug lord. Ti subong why man bla drug lord, ti nga milyon ang ma-recover sini nga illegal nga droga. Ini na makaalarma? Or basi ginadugangan? Ginapadako? Kay wala nagasanto ang datos sa sitwasyon sa aton sini nga mga kauturan. Hindi matulon sa Iloilo City Police Office nga makaalarma ang sitwasyon sa illegal nga droga. Sa recoveries pa lang maalarma kag hindi hamakon mo may 1.2 million, may 1 point something million. Bisan way pa ito nagluntad ang binon-anay. Sa worth lang, sa valor lang sa illegal nga droga ma-confiscate sa aton sini kapulisan. Kag Philippine Drug Enforcement Agency. Makaalarma na. Tapos i-justify talaga hindi amo sinang datos kay lain ang tsimpo subong why na iya sa may maisog nga magaduso sa illegal nga droga. Anong sistema? Ti sino niya mga nagakaladakpan? Anong implantidan lang ni? Ti kon matumod na gid man or natumod na gid man sa aton sini kapulisan ang mga dalagko nga mga tawo nga sa likod sa illegal drug proliferation, amo na dapat ang ila sini nga i-operate. Sa aton sini mga kasimanwa para nga once and for all matapos na yung problema naton sa illegal nga drugaw. Or basi kung may benepisyo man dira, depende sa aton sini nga mga kabumbo. One thing is for sure, hindi normal ang sitwasyon kung magbase kita sa balor sang illegal nga droga nga nakumpiskar sang aton kapulisan. Milyon ang balor. Wadi kita sa tiyempo ka pa nga nabilin, standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibambot siya, mablang cover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bangod sa mataas nga bill sa kuryente, may mga panimalay kag opisina nga nagagamit sang solar.
Isa ini ka maayo nga investment gani indi pagtuguti nga ini ang mausik. Antes magpatakod sang solar facility, siguraduha nga safe ang imo solar installation na pinaagi sa pagkuha lang sa mga lehitimo nga suppliers. Likaw sa desgrasya, likaw sa budol kag sigurado nga tipid sa kuryente. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Masami ka bala nagasako kung magluto, ilabi na kung ang karne o kung isda nga imo inuglunod, ang frozen pa. Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for March 22 to 28, 2026. Songs that you fell in love with from the 60s to the present will once again be yours. Kaupod ang Technocrats Band sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 ng gabi sa Marso 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo Mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki isang Plus Wala de Iloilo. Sa Marso 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Palm Sunday Mass nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa runga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 29 ukon umpisa alas 10 ang aga ang may luyag na mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan na masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahingo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sang amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon and happy weekend sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and it's time again for us to be together sa sining hapon, enjoying each other's company. So welcome diri sa kahapon lamang program on a Saturday. And on standby na ang ating winner. Maga-video call kita sa iya. Maga-video call kita and on standby na siya. Because he cannot make it na maka one-on-one interview kita sa iya live diri sa studio. But it's okay. Kaya ginapasalamatan ginaton siya si ang mangunguma. Nagasakay sa barko, but we do not understand, no? Mangkuton siya karon nga, ang mangunguma, ang iyang gingamit bilang iyang code name. Ga-istorya kita sa iya, kay nakasulod gid ini sila Galian sa war risk area. Nagasakay siya sa barko, that's why nga doon na udlot ang supposedly pagpanaog, March 5, dapat manaog na siya.
But it's good, ha? Nga nakapauli gid siya. So, meaning, may ara na nga shifting kag pagbaylohan na sa mga crews, no? Nga natabo, kay tiari na siya, nakapauli na siya. But we are going to ask him the whole story. Istorya niya sa aton. So, diligid lamang madugay. For the meantime, so steady lang kamo dira and ready naman kamo. I hope busog na gid ang tanan, nakapanyagan na, and siguro ang iba nagapangapi-ngapi na dira. Ang iban water na lang, kay kainit sa aton nga panahon. So, thank you for being there. Sa aton nga mga letter senders, sa sininga semana, watch out and be alert. Kay ti mag-announce kita sa aton nga winner after nga maka-interview kita sa aton diri nga bisita. Nga istoryahan natin through video call. Again, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, Saturday edition. Aring aton nga song para sa inyo. This is from Albert Acolado, I Need Your Love. Good afternoon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Mr. Albert Acolado, I Need Your Love. Kagbalan ko nagasing along na kamo sa sinangaang bahanon. Sa ulo nyo na? Of course. 17 minutes after 2 o'clock. Kagato na nga ginang welcome.
through video call ang aton nga winner si Ang Mangunguma. Good afternoon, Gid. Sa imo, sir. Babatian mo ako. Mayong hapon. Sige, gina-arrange. Okay, I can already hear you, pero do hindi ta pa ikaw makita. Sige. Nagasenyas din si partner. Ara na. Makita ka na on screen, sir. Welcome sa kahapon lamang program. Mayong hapon. Good afternoon na, Tita Reggie. Good afternoon. Sige, na-curious ako, no? Kay ti, isa ikaw kasiman, pero ang imong gingamit din nga code name, Ang Mangunguma. Anong istorya sa likod sini? Umpisa, abi nga gabarko ako. Tapos kada uli ko, na-focus ang akon nga bakasyon sa panguma. Bulig sa akon mga ginikanan. Kaya mura nga daw, sige ako kapananom. Ang akon nga gina-hashtag sa akon nga Facebook, Ang Mangunguma. Tapos nakita ka mga upload ko sa barko, nga mga Tagalog, ang tawag nila sa akon na Ang Mangunguma. Okay. So, Mangunguma by heart kagidyagali. Before ikaw nga nangin sima, nagapanguma ka na sa inyo nga uma. Oo, Tita Reggie, nga panguma na. Okay. So it's good, ha? Nga nakapauli ka na gidman diri kay supposedly sang March 5 ka pa, no? Pero na-hold ikaw, na-hold ang inyo nga barko kag do nag-stand still because ang natabo nga pag inaway dito sa may Middle East. So ari ka na diri subong sa Pilipinas, sir? Oo, Tita Reggie, kang akuan, March 20 ako nagpanahog sa Singapore. Tapos March 21 ako nag-abot sa Pilipinas. Tapos ang Lunes ako nag-uli diri sa Iloilo. Sa din ikaw in particular sa Iloilo, sir? Sa Oton. So, kumusta subong imong mga sitwasyon? Okay ma'am. Okay ang situation kay kuan na. Baga sang pa-sign off na kami nga may sigurado ng reliever, medyo mag-anang amon nga bote, sigurado naman nga makapuli kami. Pamilyado ikaw, sir? Oo, ma'am, pamilyado. Okay. Pila ka na katuig nagabiyahe? Bali, since 2009, ma'am, bali, 17 years na ako ka barko. Malawig-lawig naman, no? Ano nga barko ang pinaka-latest nga imo nga ginasakyan? Bale, since gabarko ako mamangupisa, amo lang gid ni klase ka barko, VLCC nga ginatawag nila bla. Very large crude carrier. So bale, naga-carry ka mo sa mga crudo? Oo, ma'am, bali 2,000 barrels ang dala namon kada biyahe na. 2 million barrels gali, 2 million barrels. I see. Okay. Sir, if you don't mind, kay nagasulod bala ang noise ang electric fan mo. Pwede mo na lang ma-off, anay, ang electric fan mo da, if it's okay? Alright. Sige. 20 minutos na kaligan ng tak ng alas 2, mga kabombo. Gina-istorya na natin diri ang aton nga winner. Mangunguma by heart, pero isa ka seaman. Sige, sir. Istoryahay kami, abi. Nga cancel to ang inyong ang pag-crew change, supposedly, no, may mga manaog and then may mga masaka, nga naging cancel sa inyong kapitan ang crew change sa inyong barko. Ano natabo? Bali, sang approaching kami to sa Pujaira, mga March 1 na to, March 2. Bali, nagambal na siya nga i-cancel na ang crew change. Kay ang ginakatwiran ni kapitan sa akon nga base matrap kami sa airport. Okay. Kaya nga supposedly din ka masakay, din ka airport, din ka masakay pa uli. Bali sa Pujaira kami manaog sa bali ang airport namo na international Dubai. So sa Dubai gid. Kay ti mama. Oo, atake man to ang Dubai. Ang Dubai airport, di ba? Oo, mama, bali sa time nga to kapag
Pagpaabot pa lang namon dito sa Pujaira, close na ang Dubai Airport. Aha. Okay. Pero ang agent namon kag mga kuan kasi nga open sila. Pero wala Pero actually wala sirado gid jay. Aha. Okay. So istoryahi kami parte sa mensahe nga nabaton sa inyong kapitan. Nga ti baguhon ang inyong destination pakadto sa UAE. Bale sa una ka to, ma'am, dapat masulod gid kami sa sa Persian Gulf lana sa maagi kami na sa Hormuz. Bale ang pinaka destination namon tani sa Topa, Saudi, Dakar. Okay. Sa sa Ras Al Khafji. Di bale pag before sa tong kuan mga February bago mga February 24 bali gin cancel bla sa sa charterer nga ginabalan kami nga hindi na lang kamo mag-proceed dito sa UAE. Kamo anay proceed. Tingin Sa pati UAE na nyo. lang anay kamo proceed kay kuan ma-bunkering anay kami tapos provision tapos ma-pick up sa mga store. So ginpati nyo ni ila-advise. Baligin deviate na ni kapitan nga ma-proceed na lang kami sa UAE sa ang ETA nga ginatag niya March 4. Ang good ako mga pasalamat namon ma'am nga why kami to kasulod. Kung nakasulod kami to kay ang amon ETA dito sa Saudi is March 1 001 ang local time dito. Kung nakasulod kami dito hasta subong siguro wala ko kapuli. Kay 4 ka barko sa kumpanya namon na dito pa subong hasta subong susulod. Okay. So ginpati nyo ang advice sa inyo nga daw ma-change na lang kamo sa direction ninyo. Mabatian mo ako, sir? Makabati ka sa ako. Hello. Yes. Palihog ko iput-on mo siguro ang imo nga monitor, ang imo nga headset para nga mabatian mo ako. Alright. So, can you hear me now? Babatian mo ako? Seems like hindi yan na ako mabatian mga kabombo. So, balikan natin siya, ha? This is very interesting. Kaya nakasulod dito si Legli sa war risk area. Kagamo man ang rason nga ang na-delay ang iya nga pagpanaog. Kaya supposedly, March 5 manaog na siya. Pero March 20 pa siya kay nakapanaog. Alas 2:25 ang ato nga oras padayuno naton ang pag-istorya sa iya. Samtang nga gina-fix naton, no? Ang iya dito nga monitor, ang iyang parang mabatian gid niya kita sang klaro. Anyway, magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magdesignar sang green officer sa kada departamento. I-check ang suga, aircon, kag mga equipment bag-o magbiya o kon magpauli. Siguraduhon nga nakuha sa saksakan ang tanan nga appliances o kon computer. Ilabi na kung weekend nga malawig pa ang inadlaw antes ang pagbalik sa opisina. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Kamu bala may mga hinuptanan nga mga ido? Kada san-o ninyo ini ginapaliguan? Ang maayo nga tip dira, paliguan ang inyo ido sa inyo kahilamunan o kung ogsaran nga may mga tanom ka nga isang Bermuda grass. Doble ang purpose ni. Ginapaliguan mo ang inyo ido, ginabunyagan pa ninyo ang mga tanom kag mga hilamon nga nagahatag duag kag katahom sa palibot. Trivia! Ang Bermuda grass magluwas sa aesthetics, mayaraman ini sang environmental benefits kaangay isang paglikaw sa erosion. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo.
Sa opisina, mas maayo nga ibutang ang mga lamesa nga ginaobrahan malapit sa bintana para sa natural light. Buksan man ang mga blinds agod nga hindi na kinahanglan nga magpasiga pa sang suga. Sigurado nga makakinot ka sang kuryente. Mga kabombo, balikan natin din ang aton nga winner, ang gina-istorya natin, si Mangunguma. Sir, mabatian mo na ako, ha? Okay na, ma'am. Okay na. May nag-call din sa imo. Amo to siguro nga tinadula. Anyway, so bali, anong inyong nga nabalitaan nga natabo sa February 28? Bali katong February 28, wala na kami to na diretso sa sa pasulod dito sa may Saudi nga site. Agmagi kami tani sa Hormuz. Bali wala na to na dayon. Bali na nag-adjust na lang kami sa amon ni TA nga mag-abot kami sa Fujairah, UAE sa sa March 4. So nakalabot sa inyo, no? Ngati girahay na dito, nagalinupok na dito. So ano lang ang inyo gihapon ginhimo after nga may nabalitaan kamo? Bali, bala naman nila ni kapitan nga muna nga delikado gid ang sitwasyon dito masulod. Pero wala kami choice, ma'am, kay nagambal lang amon lang nga kapitan kag amon nga mga charterer nga mga proceed kami dito sa UAE kay kung hindi kami ma-proceed, maubusan kami ka pagkaon, provision. Pag maubusan, ang bunker ang gasolina naman medyo damo pa Pero ang amon nga provision gidya, gamay na lang. Basta maalangan kami kung kung hindi kami matuloy. Kag kapin pag ginaprotektahan man siguro sa amon nga kapitan nga madiretso kami loading dito daan sa sa UAE na sa Fujairah. Diretso na kami tani loading kang cargo namon nga pagadalon sa Japan. So ano ang inyo nga balatyagon? Ikaw especially sa nabalitaan mo ang amusina. Na do ka delikado na. Nakulbaan man kay kita mo man nga. Wala man kami nakita nga mga missile nga galinupad. Pero sangga pakadto kami sa UAE kay isa ko ka navigating officer. Ang budlay gid mag navigate nga wala ka mga signal plus ang GPS, wala may bla signal. Kabudlay kay amakon mo na signal? Gina-estimate lang namon ang amon nga nga posisyon bala sang barko. Di kadako-dako ka barko namon na 300 meters ka daan laba sang barko namon, ma'am. Kung amakon mo ang plat mo amo nga posisyon. Tapos ang tutuod mo galing nga posisyon mga mga 1.5 miles pa sa kalayuon sang imo nga posisyon. So bali nadulaan ka mo sang signal? Oo, ma'am, wala kami signal sa GPS. Ano ang cause nga nadulaan ka mo signal? Oo, ma'am, kay halos ang tanan nga barko nga pakadto dira kina-jamming bala. Kina-jamming ang signal ng GPS. Kaya hindi sila luyag nga magsulod pa kamo dira nga area. Amo na? Oo, siguro. Kay simula dati, amo man na, permida ang case ba. Pero sa Subong, grabe gidya kay as in, ang signal wala gid 0-0 gid bala. Ang una ang speed lang do ginapatalang ka lang sa speed imbes nga 12 knots lang ang speed mo ginahimo nila 20 knots. Di Subong niya wala gid as in ang GPS position mo wala gid. Di kami nga mga modern nga mga navigator, hindi man kami expert sa mga parehas ng una nga GPS. Like say kung baga sa manual abi no. Kumparar mo nga ti Subong electronics tanan-tanan.
By the way, ano ganing imong nga rangko sa liwat? Officer, deck officer lang ko, ma'am, deck officer. Okay. Ang kainyo nga kapitan, Pinoy siya, hindi? Hindi, ma'am, bali, ang amon nga, kuhan nga, chiefmate, basta kapitan na, Indian, kag European. Pila ka mo ka mga Pinoy nga crew sa ina nga barko? Damo kami, ma'am. Including ang mga kadete, 40 kami, ma'am. 40 kay training ship ang ako nga nasakyan nga barko bla. I see. So madamo gani ka mo nga mga Pinoy didra no? Okay. Oo, ma'am. Istoryahan ta ha. So saan ka mo nakasulod sa war risk area? Kagano ang inyong ginhimo didto? Bali, kay kung halin kami, ma'am, sa Arabian Sea, pasulod dito sa Fujairah, UAE, magyan na muna ang ang line kang war risk line nang natawag nila bla. Bali, March 2, nakasulod kami dito. March 2, ang inter namon, tapos abot namon sa Fujairah, March 4 Tapos namon kadto sa naka-provision na kami, kag mga kung ano kinahanglan namon, nagwa kami, March 5 na Bali, mga 1.5 day halin sa war risk area, hasta sa Fujairah yung biyahe. Okay. So anong inyong sitwasyon dito? Kumusta ka mo to? Saan nakasulod na ka mo to? Saan nakasulod kami to, ma'am? Medyo okay man, ma'am, kung ato na kami sa Anchorage area sang Fujairah. Okay man do, wala man gid kami bala sila nga pag-abot namon may gira gid ayon, wala man. Bali yung timing lang to kay ang arrival namon sa to alas 2 ng hapon Tapos ang ako na abi duty 4 to 8. Pagsulod ko sa alas 4, siguro mga may adlaw pa man, takip silim lang. Kita namon sa likuran sang mamon barko, may kalayo. Nabalan ko sa kapitan nga, bagpo sir, may kalayo dito sa may refinery. Kuha niya sa mga video bla. Intawag nga mo ng mga iba nga mga officer man naman nga upot. Pang videoan naman to, pasa niya sa sa amon nga DPA plus sa amon kumpanya. Nangayo sa advice nga mo na nga pinambalan sa amon DPA nga if you are not feeling safe, pili kami makalin bla. Oo. So bali, ano ka mo kalayo sa nagakalayo nga terminal? Kung kay by sa sa dagat kami mamong nasa 5 to 6 miles man lang ang layo namon. Alin sa barko namon pagtuto sa may kakalayo. Okay. So you feel pero dangerous kitaon gid ang kitaon gid ang nagakalayo. So para sa imo dangerous na ina para sa inyo. Oo, mamay kay mong wala ka kabalo kung ano ang sunod nga matabo basi maglinupok to mga debris bla. Tod nga layo man pero ang mga galinupad bla kung din mag-apok ato Stugid. So bali, may instruction nga ginapahalin na kamo dayon sa war risk area. So anong natabo? Ano ang ginhimo sa inyo kapitan? Before kato kami naghalin, ma'am, ang tupad lang gid namon to nga barko na hulugan sila sa debris. Amo to istorya ko nga tupad namon nga barko na hulugan sila to ka debris. Amo pa gito naka-trigger kay kapitan nga nag-decide sa nga mahalin na gid. Bali may second batch pa tanan kami ito nga palabuton nga nga provision bla. May second batch, tigin cancel itong second batch nga provision. Ginabalan nga maabot man ato hindi, cancel na kay mabunot na kami kang ma-prepare na kami ka engine kag maghalin. Nag-prepare to ngamon nga. Ano to yung natabo sa nahulugan siling mo nga kaiping nyo lang gid nga barko?
Oo, bali nabatian lang namon sa sa BHF ko lang naman to nabatian nga muna na ano sila na wasak ila bintana ang glass lang ng sa bridge. Mhm. Tapos ang ila nga funnel sa funnel nila natupa eh. Oo. Tapos ang ipa nagkalahulog lang siguro sa bridge. So. Oy. Tiway ta kabalo ba si may mga Pinoy to? Fulcro to ma'am nga Indian. Eh wala naman to kung ano. I see. Fulcro Indian to access sa amon kapitan dito sa barko nga to mo to nag-trigger pagkat sa iya. Bali ang inyo nga barko nga ginasakyan, amo na ang ginahambal nila nga tanker gid man na. Ang Oo ma'am, bali pinaka-mother gid ka tanker kay pinakadako-dako amo na yung barko 333 meters na yung laba niya. Oo. So anong natabo sa inyo nga gato nga dala? Bali kami ma'am ballast. Wala kami karga ma'am, wala kami karga. Manog karga pa lang kami tani dira. Manog loading pa lang kami. So lagi ka mo nakakarga? Naghalin na lang kamo, wala na kamo nakakarga? Wala ma'am, wala kami dito to nagkarga kay supposed to be makarga kami sa to eh. After namon sang provision ma-loading kami. Amo to nga si kapitan nagtawag man sa kumpanya namon nga mga kang advice nga mahalin kami bisan wala kami karga. Kasi siyempre man kapitan nga mamalayra ng amon kumpanya plus sa charterer namon kasi mahalin kami nga hindi namon dala ila karga eh. Kaya mo to nga na intindihan man siguro sang sang charterer nga mo na delikado ang sitwasyon. Nagpasugot naman sila nga mahalin lang kami. Siyempre, mas importante ang kabuhi isang tao sa supply nga inyo supposedly, no? Nga pagadalon. Okay. So, naglakat na lang kamo, nagwa na lang kamo dira sa war risk area, din kamo nagpadulong. Bale, after naman war risk area, ma'am, nagpadulong kami sa sa Arabian Sea, ang Arabian Sea nga dira na sa sa south ka India. Sa south lang sa India banda. Pero dira kami drifting kami dira hasta sa March 10 nagdrift hasta March 10 kami nagdrifting. Tapos adto siyempre kaulat man kami isang advice nila sa amon opisina. Dugong baga daw dito ako naging doon naisipan ko to nga magsulat kay tayo nga to kay tungod na frustrate ako kay wala ko san opayhan ka ako makapuli sinay ko tuloy-tuloy na yung gira. Excited ka na talaga mapuli kay may schedule ka na no? Oo ma'am, amo lang pinakamalipayon nga life sang marino kay amo na istorya nga bisan gamay lang dala mo nga korta kung papuli ka malipayon kay. Siyempre, gid. Okay. So, saan kamo nga nabatyagan nyo nga ara na kamo sa safe grounds or sa safe waters? Ato na kami ma'am sa drifting area, feeling naman safe na gid man kami. Kaya do wala naman na dito siling may threat gid. Bali do na feel man namon nga amo na safety naman kami dito. Ang ginaproblema na lang namon nga amon nga gasolina nga gatong sa amon barko bla kung maubos din kami makarga. Kaya amo to na sa time nga to bali may prospect nga mabiyahe kami nga pa US bala kaya ang barko nakatingka bla wala loading. Hindi man kami pwede kakadto sa Persian Gulf. Pali daw ginambalan lang kami isang charter namon nga pa US na lang. Kaya mo to nga may chance nga nakapuli kami kaya dito kami nagbalik kami sa Singapore mo. Alin sa sa Arabian Sea. Nagbiyahe kami pa Singapore. Dito kami na kakarga sa ngamon nga gasolina. So enough pa man ang fuel nyo pakadto sa Singapore. So sa Singapore na kamo dito na lang kamo nga
pakarga sa inyo nga fuel. Gusto na siya? Oo, ma'am. Sakto na. Bali, dito na kami nagkarto sa Singapore. Dito kami nagpa-karga kang fuel. Ang fuel nga naging karga para to sa pabiyahe pa US. So, nakapa-US pa ka? Why na? Wala na. Hasta lang kami sa Singapore. Mo to, grabe kalipay naman nga. Bali na yung kapitan na biyahe sa Singapore. Kaya dito na lang i-resume crew change. Okay. So, baligin lift na ang ban nga hindi anay mag-change crew. So, balisan dito na sa Singapore, pwede na makapasaka sang bag-o, kag pwede naman makapanaog ang nakaschedule nga magpanaog? Oo, ma'am. Bali, sa Singapore, safe man eh. Wala man problema sa airspace, wala man problema ang aeroplano. Pwede kami ka-crew change dito. Siguro nakaginhawa ka mo sang halog no? Sang nakagwa na kamo sa war risk area, kag-ara na kamo sa safe waters, sa nakalabot na kamo sa Singapore. Samtang nagasigi, no? Amuning experience ninyo, may contact ka mo sa families nyo or among families nyo naga-contact sa inyo or kamo man? May harapan ma'am, kay ang amon nga internet dito sa barko, ano man nabi, available man. May data man kami nga ginatag kada semana, 7 GB. Sakto man lang ang 7 GB nga pang tawag sa pamilya. At least nakapabalo ka mo sa families nyo nga okay ka mo dira. And then, pwede na ka mo, no? Kadto na ka mo sa lugar nga kundi safe ka mo, pwede na ka mo makapanaog kag makapauligid. So, Subong, kumusta ikaw? Subong, okay man, wala tayo problema. Kaya lang sa balay, paway-uwayan na yun. Siyempre, hago, manlawas ta sa obra sa barko, stressful man. Kani, most probably, there was a time, no? Nga daw na tension man ka mo Kaya nakasulod gid ka mo to sa delikado nga area. Kung sa diin to katabo ang ininaway, ang pagbumbahanay dito. But it's good nga sa grasya San Diyos, nakahalin ka mo to dayon as advised man sang inyo nga charterer. So, bale, how long ang imong vacation? Wala man kasi mga minimum, lawid ako para standby yun. Yung mga 6 months siguro, pero may 5 months. Okay. So that's lawid ako magano. Long enough time to spend with your family. Pila aton kabataan? Isa lang. Matipid ikaw, ha? Okay. So, I am sure excited ka pa because bago ka lang gid, no? Nga nakapanaog last March 20 ka lang. You said, ano ka nagpuli sa 23 lang? Ma'am, sang Lunes lang kay kuan ang kinahanglan ko pa magdapit sa Manila kay amon opisina kinahanglan kami maka-report within 72 hours. But I'm sure nakaginhawa ka na sang halog, and also ang imong wife, ang imong bata, and the whole of your family happy na seeing you nga at least safe ikaw kag nakapauli ikaw. So anong imuya nga mahambal sa mga ato pa sa lawod, mga kaangay mo man nga mga marinos, and especially nga daw ara man, no, sa mga war risk areas? Bali kung sa mga kapwa ko nga marino sa sulod pa sang Persian Gulf. Pangamuyo lang ka mo nga hindi ta maigo ka debris ka mga missile. Kay wala gid choice. Wala gid choice nga pwede ka mo ka sign off. Kay tungod nga why man kano interesado bla magbulos sa ila nga desidido gid nga mag crew change dito sa sulod sa Persian Gulf. Pero lang kung kinahanglan gid kang kwarta may mabulos sa inyo dito sa sulod, pero kung
pareho sini nga tama ka delikado pa ang sitwasyon. Pangamuyo na lang gid kag total may mga internet naman subong tawag-tawag lang sa pamilya. So sa imo pagkahibalo, may mga ara nga mga barko nga naga-carry sa mga Pinoy nga mga crew nga na-trap pa dito sa war risk area? Oo, ma'am. Damo, ma'am, damo. Ang sa kumpanya lang namon, ma'am. Damo. Mga 5 pa ka barko, 4 ang sasulod sa Persian Gulf subok nga hindi kagwa. Okay. So swerte nyo lang gid kay ti na kamoy nakagwa pa, no? Oo, ma'am. Okay. And so Kag damo to mga kakilala ko man nga manog pa uli naman hindi man matikayo ng ila pa uli tungod wala cruisins kita sulod wala gid. Zero week ano. Kag trap gid sila, so we hope nga they can manage, no? And they would just be safe. Okay? Sige. So mamangkot lang ako, no? How do you find time para nga makapamati sa kahapon lamang program and also find time para nga makasulat gid diri sa programa? Samtang ara ikaw dito sa barko. Bale de ang kahapon lamang pero may ko pamati ko pen pa kon dire ko sa bakasyon. Alin mag ang Bombo Radio alin pa mag-aga sa alas 10 gabi andar ang radyo ko sa Gwa balay ko. Sa Gwa balay mo. Dito sa barko, kumusta? Tapos sa barko kay ang mas tipid abi ang galay gaano ako vlog gamit ako ka apps nga para sa radio station. Pamati ako mas tipid abi na isa sa YouTube. Kung free ako nga higda ako kapampatulog, gapamati ako na sa programa sa Bombo Radio kag especially man kay sa sa kahapon lamang kung matimingan ko nga wala ako duty ko pamati ko. So salamat gid nga even dira sa barko you're finding time para makapamati diri sa Bombo Radio and especially sa sininga programa kahapon lamang program and through your experience nga gin-share mo diri sa amon, at least we were given the idea what's happening sa inyo dira. And we are very happy nga nakabalik ka mo. And we're praying sa mga na-trap pa dito nga mga barko nga may mga Pinoy nga mga crews nagapangamuyo kita sang ila nga safety nga wala lang sa may malain nga matabo sa ila kag makapauli man sila nga safe sa ila nga families. Madamo nga salamat sa imo, Sir Mangunguma, sa imo gin-share diri sa amon sa sininga hapon. May luyag ka pa ibilin sa amon or may luyag ka nga tamyawon? Wala naman mama. Tamyawan ko lang. Si mother ko dyan sa balay ko sa uton na mati sinata. Expect sinata na yun. Tanagin nang encourage ka ako nga Mrs. Tikaw nga sagot ko interview. Kasi Mrs. ko hindi mo gusto. Anyway, we're very happy nga nag-allow ikaw nga ma-interview ikaw namon. So salamat gid sir, ang imong 1,000 pesos nga cash nagahulat diri bilang imong prize. You can claim it on Monday. Na-explain ko naman sa imo kung paano mo ini nga makuha. So salamat gid sa imo and we're very happy that you are safe in your back sa imo nga family. Salamat kid. Ang aton nga winner si ang Mangunguma. Oras naton, it's 15 minutes after 2 o'clock. We still have time para nga tapuson to ang aton wala natapos nga sulat kahapon nga ginbasa ta from INB regarding sa kay Patre, kay Petra, kag kay Tay Eris niya. Love story ato. Magapanabalik ang KLP. Kaupod si Tita Regine pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo, may salakyan ka bala kag luyag mo nga makakinot sa imo konsumo sa gatong? Siguraduha nga husto ang hangin sang imo goma o kung tire pressure. Sa husto nga tire pressure, makakinot ka sang hindi magnubo sa 200 pesos kada bulan sa imo kotse. Kag hindi naman magnubo sa 700 pesos kada bulan sa truck. Ini nga estimate ang ginbase sa 1,000 kilometer nga biyahe sang kotse kag truck. Hapang mahimo man ini nga magbag-o, depende sa presyo sang gasolina kag kondisyon sang pagmaneho.
Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugasan ka mo. Mga kabombo, balik kita diri sa KLP, and just to give you a short, a bird's eye view sang sulat diri sa ato ni Inbi, it's about ang iyang tiyo, ang si Tay Eres, ang iyang tawag, nga nagpangaluyag sa kay Patre. Si Patre may kapid nga si Petra. Pero ang mother, mas gusto niya nga si Petra, amo ang makapamana kay Tay Eres. So ang ginimo niya, ginpalakat niya sa Manila si Patre kag si Petra, amo ang ginapaatubang niya kay Tay Eres kung magpangaluyag sa ilang balay, kung magpamasyar. Pero daw nabatyagan, no, kag natukiban niya nga hindi na niya gali si Patre ang nagaatubang sa iya. So wala yagin padayon. Pero may mga ginpangaluyagan pag siya nga iban. Pero ang ginapangita niya gidya amo ning si Patre. So what he did was nagpa-Manila siya, gintutol to kag nagkita ay ginto sila nga duha. Tapos continue ang ilang relasyon nga duha kay pares man sila, no, nga nagapalanggaanay, naintindihan man sang tiya ni Patre. So didto may nagapangaluyag man nga iban sa kay Patre kag may isa ka tawo, no, nga daw nagajelo siya, nahisa siya kag nagthink siya nga kidnapon niya na lang ining si Patre. So sa sini nga point, sugpananta ang salat ni Inbi. So Tita Regine, one afternoon gin-attempt na gid siya nga kidnapon. So samtang nga nagabantay sang jeepney si Patre nga ilasakyan, kag si Tay Eres nagbakal kadali isang sigarilyo, gulpi may nagdulog nga kotse sa atubangan ni Patre. Nanaog i-admirer kag kaptan sa butkon nga pasakyon. Hindi ta na magsakay, so nangin padlos gid siya, hasta nga gintiklod niya todo kag natumba ang tao. So sang iyang pagbangon, nasamal na dayon ang gabagro nga kumo ni Tay Eres. Nagbalos kasumbag, pero ginpituhan sila sang pulis. Dali-dali siya sulod sa iya kotse kag padalaganon. Waay niya matansyar ang pangamot sang probinsyano nga hard worker. Kundi nagubag iya wala nga mata. So after 3 months, saging sugot na siya ni Patre, or ginsabat na siya, no, ni Patre, nagpa-secret marriage sila para waay na upang ang ilang paghigugma. Pagkahibalo sang nanay ni Patre, nga nag-apa si Tay Eres sa Manila, puwerte ang kaakig niya. Gusto niya papaulion insigida si Patre. Ang kabuutan niya, naglisensya nga ma-leave anay sa trabaho niya. Pero ay magsugot si boss niya, gani nagpadayon na lang si Patre sa trabaho niya. Well, ang choice ni Tay Eres nga si Patre, kung ay swertiha si Petra, or kung ay swertiha si Petra unta ang nadayunan na mapangasawa sa paglikaw kay Nilda. Si Nilda mo maniga lagas-lagas kay Tay Eres. Pero maayo gid ang pagiya sang Holy Spirit kay Tay Eres sang iya nakabot nga desisyon sa pag-apas kay Patre sa Manila. Sa mga pagsudlay nga iya naagihan kag nasorpasan, he thanked God so much that his prayer had been granted. My friends, it's better to hear the rebuke of the wise than for a man to hear the song of fools, from Ecclesiastes 7, verse 5. The main theme of Proverbs is comparing the life of a wise person with the life of a fool. A wise person is one who through instruction and correction has developed the skills needed to live successfully.
A fool has, by rejecting instruction and correction, not learned to live a skillful life. A fool is a person who refuses to accept corrections and rebuke when needed. Solomon, the writer of most Proverbs, kahibalugid siya, no? Ang results ng correction versus the flattery of the Song of Fools. So as king, he asked God for wisdom to rule, and no doubt endured the flattery of those in his court nga nagapangita, pabor halin sa iya. So, sa pagpahilapit sang pag-end sang iyang reign, it is no surprise that he wrote that prelude was for better than flattery. So Solomon, siya nagsulat nga ang correction can come from the words, if the wise, and that the wise person will receive it willingly. So Tita Regine do kalawig ni kinsining istorya, dya talang anay periodan, kag bantayan duman ang masunod natin nga kalingawan. May 15 episodes ako nga reserba, taglima lang ang ginapa-email ko kada bulan para hindi ako ma-zero. May isa ka episode mabasa si Tita Regine kada semana. So long live KLP, our host of this program, the writers and listeners. Thank you so much. May our magnificent Father shower you all His abundant blessings of good health, long life, and prosperity sa imo Tita Regine, kag sa imo mga family. Sincerely yours, in B of Iloilo Province. So, right discernment, good decision ang ginhimo ni Tay Aries nga ginaapas yan na lang to sa Manila ining si Patre nga amo gid ang iya nga naluyagan, amo gid ang iya nga choice nga mangin partner sa kabuhi. Thank you so much for sharing this beautiful, wonderful love story ni Patre kag ni Tay Aries in B sang Iloilo Province. It's a minute after 3 o'clock mga kabombo, and it's time for us to reveal ang aton nga winner. But before that, syempre, ang akong gid nga pagpasalamat sa tanan naton nga mga maukod nga mga letter senders. Thank you sa inyo nga mga manami gid nga mga istorya nga ginakawilihan naton. Nagapamati kita every afternoon from Monday to Saturday. Thank you sa inyong kapisan. And to those nga may ara man kag interesado man, no, nga mag-share sang ila inagihan sa kabuhi, mga istorya nga luyag nila ipalabot diri sa kahapon lamang program, but do not know how to, pwede gid nga ma-email ninyo ang inyong makasaysayan. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man nga sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And now, we would like to congratulate our winner to win 1,000 pesos in cash. And hopefully, makaatubang ginaton siya for the interview next Saturday. But I guess, no? Black Saturday. Siguro hindi natin matigayon ang pag-interview sa iya, but probably, no? By next week after sang Holy Week. Anyway, maghatag lang ako sa instructions sa imo, but for today, I would like to congratulate you. Ikaw ang aton nga winner, winning 1,000 pesos in cash, Nong J. Sa liwat, ang aton nga winner, si Nong J. Congratulations! Mga kabombo, maraming salamat sa inyo for your time and for your stories. Balikay kita on Monday. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, gid. Hello, Atlas, baby boy. Good afternoon, and God bless.